Hey, a ni'n fyw! Croeso pawb i'r stream heddiw. Ni'n mynd i bod yn chwarae GTA 5 Ar-lein. Ni'n just aros am Morgan i dod arno. Mae'n just rhoi plant i gwely neu popeth fel yna, so... Yeah. Rwy'n fi'n just chwarae un o'r single player missions rwy'n ni'n gwneud. Yr un efo'r young ancestor. Cofio cymeriad hwnna? Emrys? Yeah. Ravenna, like a celebrity, rwy'n mewn i'r... mewn y casino, a ni gallu defnyddio fe. Oh my gosh. Ni gallu defnyddio fe i cael mewn i'r... Mynd i fewn i'r casino yn diwedd. Di GTA Online yr un amser i GTA 5, tydi ar ôl o? Yn y deep lore of GTA, lle? Sa'n actually sure. Ti'n meddwl at y crossover, does? Ie. Rwy'n meddwl mae'n ar ôl. Ie, ti'n meddwl met sydd â'r cymeriadau yn pigo chdi fyny yn yr airport yn cychwyn, ynddi? Ie. Ond dyna dwi'n cofio. Sa'n really sure. Rwy'n meddwl mae'n ar ôl y game, ond... Sa'n ei sens o holl crap wedi adio to fo. Ie. Actually, na, mae yn ar ôl, oherwydd y casino. Mae'r casino hen dal ar un single player sy'n dweud, like, closing down soon neu rhywbeth. No wedi mynd i police station. Oh, yes, i. Dwi'n ofyn aros yn llonydd wyt ti'n chwarae online ar hwn, cos dwi'n meddwl mae hackers yn opposite i dda Tyrannosaurus. So gwn nhw'n llonydd, maen nhw'n charge am dyna chdi. Oh, come on, newid gun, please. Camera was destroyed. Apparently mae'r paparazzi wedi cymryd lluniau o young ancestor. Ac bydd nhw ddim yn cytuno efo role model brand fe, so rhaid yn dinistrio'r cameras. Cagwain efo cameras. Ond y mission debyg yn single player oedd, ond efo rhywun arall. Pwy? Na, mae ddim yn y single player. Mae'n just cymeriad newydd am y heist hyn. Hey Morgan! Croeso! Hey, siwr mai. Faint o munudau? Ydw i'n hwyr? Like, I don't know. It's like cael timer in really. Oh, right. Okay. 3. Efallai. 3. Dim lot. Okay. Actually, mae'n 40. 40? Nah, joking. Okay, good. Wedi dechrau yn cynnar hefyd. Like, cwbwlhau. Fantastic. Fel arfer, ie, i gymharu. O, byddai'n gutted. Na, dwi wedi gwneud conscious decision o bahafio wrth ymwyl arcade. Okay. So dwi'n mysio... Dwi wedi mynd fi'n llwytho Ar-lein nawr. Nice. Rwy'n fi'n just gwneud un single player. Okay. Ydyn ni'n fyw? Yes, ni yn. Oh, cool. Hwna'n handy. Okay, cool. Oes ail question. O, fi di danfon fy OBS Ninja i ti. Oh, wyt ti? Oh, nice. So... Fi'n rhoi hwnna arno yn munud. Mae'r... Ble ydy'r pobl yma? Rhaid llaf nhw. Ble ydyn nhw wedi mynd? Chi di dechrau turf war fel wythnos diwetha gyda yng nghanol missions. Oedd hwnna'n rwystredig, y boi yna gyda'r jets ar ôl ni. Ie. What? O'n i'n meddwl ni mor glefar yn cael helicopter yn ôl. Na, dau jet. Ble di? Rwy'n more confused as to ble mae'r bloody person hyn. Mae'n just like hedfan dros y map, rhaid llaf e, ond... Oh, di yn mewn helicopter neu rhywbeth. Oh, I bet mae'n mewn bloody helicopter. Mae'n methu gweld oherwydd mae'n yn nos. Oh, mae yn mewn helicopter. Oh. Come on, Lester. Cael o'r heddlu. If it isn't my creepy silent friend, how can I help?
Come on, mae'n gwasgu. Hammered fi methu. No problem. I'll get him off your back. Okay. Right, fi'n rhoi eich camera yna nawr. Mae'n rhywun efo hoverjet. O, mae'n di marw. A dwi wedi llaf ti'n barod? Na, ddo, mae di cyn cyrraedd fyma. Ydy hoverjet ytha'n insanely drud? So, allai brynu'n. Y Ti'n trio rhoi... unlockio fo? O, fi di sbon o just tu allan i'ch lle ti, arcade ti. Sy'n handy. Wyt ti'n meddwl like a bikes, Emrys? Yr un like flying bikes. Ne, ti'n y hover bikes na sgan pob... Yeah. Fel arfer, os di rhywun yn trolio yn ei griffio fi, 9 times out of 10 maen nhw efo hover bikes, de. Yeah, nhw'n... drud. Sa'n siŵr faint nhw'n. Cwpl o mil, rwy'n meddwl. So, mae rhaid i ti gwahodd fi nawr os i'ch criw. Yeah. Ti eisiau join y game ni gyntaf? Ti eisiau Ni ni friends, ie? Check your playlist o'r Ie, sef na, diolch yn... Okay. Ie, Ah, cos dwi allan arcade. Nice. Rwy'n methu Okay. adio ti'r criw ar y foment, rwy'n mewn canol o mission. Byd arall. Ie. Okay, hwnna'n Ti ffain. eisiau ni Right, start nai- friends a join game fi Yeah, neu... na i ymuno ti. Yeah, na i wneud hwnna then. Allan y ffordd coeden. Really angen like awyren neu rhywbeth. Rwy'n trio... Rwy'n trio ffeindio nhw, ond yn mewn helicopter, rwy'n mewn ceir. Fel chess, you know. Methu. O, erbyn chdi allan y car mewn fflai ffwr. Beth, sorry? Erbyn i chdi dod allan y car mewn fflai ffwr, lle. Ti'n mynd i jyst seithi rockets, so. O, na, mae Ydi nhw'n hwnna'n- NPCs rhaid angen trio O, dal nhw a lladd. Ydy hwnna'n hen neges gan Merlin Ditani, O! iechyd da pawb? Iechyd da. Croeso i'r A stream. redeemed hydrate. Croeso Oh. stream. Rhaid angen... Oedd dŵr. Diolch. Dwi'n yfad rich energy. Oh, nice. Wel, dodgy company nath sponsor Team F1 ydi o. O, Yndi. Mae yr F1 dechrau sos dwytha. A o'n i'n meddwl, tra ni di meddwi nos o'n cynt, o'n i'n meddwl, Dwi'n ffynnu. dwi'n rhaid i actually gweld can o Rich Energy, so nes i brynu next day delivery off Amazon. Caniau Rich Energy. Brilliant. Ie, dwi'n mynd really licio energy drinks, bydd hollol honest. Na. No ma. Na, dim un sy'n blasu neis. Maen nhw jyst Na. yn neud job. Yeah. Dwi'n sy'n neud ceg fi'n teimlo'n ich. Mae'n iawn. Fi'n yr un byd â chi nawr. Emrys! Ydy fi Os ydi fewn i car fi, de, mae yna machine gun ar y ffrant. Oh, nice. Oh, buzzard, yes. Oh, hwnna'n cool. Oh, dyma'r bywyd. Drive-bys di-ri fan hyn. Oh. Ond ydyn ni really eisiau cythrwyddo rhyw gang, so pam ni yng nghanol ein mission fel tro diwetha, ond nhw jyst yn trio cymryd ni allan. Yeah, okay. Oh, Ie. beth. Dwi'n meddwl ni'n neud y mission yn y swyddfa heddlu lot mwy anodd na ddylai fo fod hefyd. Oh, de. bendant, bendant. Wel, oedd yn digon anodd i ddechrau. Fi'n credu y ffaith bod, oedd e'n tricky, ond na, dod nôl yn y diwedd yn lot anoddach gyda'r boys yna. Just yr un dyn oedd e'r hoverbike a wedyn yn y jet. Ie. Dwi'n ofyn gweld y hoverbikes rhan.
Yeah, mae'r hoverbikes yn cael blymyn flares arnyn nhw. Chaff, so mae os ti'n seithi nhw efo rockhead a nhw'n defnyddio'r chaff, mae gallu, you know, di ti ddim bwr nhw efo rockhead. Ammo fi'n mynd i wneud yn siŵr ydy fi ddigon o hwnna. Achos... Mae'r wedi dweud, dwi am ar gael heno am gwylio, ond dwi'n rhannu ffrwyd ar fy Facebook. Welwch chi eto, diolch am hwnna. Welwch chi eto. Os ti'n... diolch Merlin. Neu Merlin, Detani. Hwnna'n awesome. Right, so be ni'n mynd nôl i... ammo. The enemies here, they're just really like... head fan allan o'r bloody map. Ti'n gallu quick bio ammo, cofio, os i dal y bwtwm... fi'n cofio ti'n dweud, Ond pam fi yma nawr, man. Item purchase. Dwi'n prynu parachutes, da? Ydy extended clip a scope werth cael? Dwi wedi Mae prynu dy fi hwnna. Flashlight suppressor, army tint, green... mae'r tint i gyd. Fi ddim yn poeni sut mae'n edrych, just sut mae fe'n seithi. Ond mae hyn yn hilarious. So enemy rwy fi angen chasio, wedi hedfan i'r edge o'r map, a mae'r helicopter nhw'n just aros fyna nawr oherwydd nhw wedi cyrraedd edge o'r map. Right. Quality. So, beth yw prif reswm ti wedi dod i'r siop yma, Emrys? Fi'n barod. OK. Fi'n fan mawr o'r rifle yna, yr military rifle. Dyna yw go-to ar fi. So, pa ochr ydw i'n mynd mewn fyna? Os ti eisiau dreifio, gyd i dreifio. Na, fi ddim eisiau dreifio, achos mae dy fi... mae fy ngwraig newydd dod adre, a mae hi wedi cael fel rhyw fath o... fel pwdin yw o ryw fath, a mae fe'n milky bar yoghurt, ond mewn fel yoghurt-y dessert thing. So, fi'n mynd i wneud y cardinal rule, torri pob reol, a bwyta hwn ar stream. Achos fi methu... Mae'n edrych arno fi, hwnna, fi jyst methu stopio fy hun. O'n i lle neis efo fyw i'ch bita. Falle dyle ti falle cymryd fi off webcam. Just bod chi ddim yn rhoi fi ar full screen wrth i fi bwyta fe, dim ots really. Highlight ti right. Mae'n troi mewn i... Efe ASMR yw'r thing. Bwyta fe right ar y mic. Ti efo 2 meic, oed? Ydw. Surround sound ASMR bwyta y milky bar pudding yma. Mae'n edrych yn amazing. Na i dangos chi nawr. Pobl tolu pres da, minna. Dwi wedi clywed. OK. So dyma ni. Edrych ar hwn. Ti'n gweld hwnna? So, mae gyda fe y milky bar dyn person y top. A mae fel crumble ar y gwaelod a hanner ffordd. Oh my gosh. Mae'n anhygoel. Wel, fi ddim di blasu fe to, ond mae'n edrych. Nice. Mae'n... O, crap, dim chdi dwi'n Mae'n rhywun efo union yr un fan a chdi'n seithio fi. Oh dear. Oh no. O'n i'n mwch di o ddo. Oh, mae'r banter wedi troi'n chwerw fan hyn. Chwarae'n troi'n chwerw. Oh dear. Oh my god, dyle fi bod yn helpu ti, actually. Pam fi ddim yn seithi? Dwi'n mynd gweld gwn chdi'n neud unrhyw gwahaniaeth i'r 4x4 yna. O na, mae dy fe'r armour thing yna. Beth os ni'n cael ei mynd drws nesau i tank o olew neu rhywbeth, a seithi fe? O, mae'n basio ti. Rwy'n dod sy'n ar ffordd nawr yn swythaf hun. Dwi methu seithi tu ôl, sy'n really funny gyda'r gwn yma. So, fi gallu nawr, fi'n mynd. Mechanic. O, enw fe'n Dark Delix hefyd, a ti'n the Dark Ghost. Mae hwnna'n more confusing. Hynny'n confusio fi. Yeah. Oh god. Sgalonydd i ni, pam ti'n neud hyn? Sgalonydd i fi. Ti just ddim yn gwybod pwy ti di pigo ffeit gyda fanna, Emrys. Ble ma fe? Mae fe wastad... O, dyna fe. Mae wastad tu ôl i ni, so mae'n neud yn... Be dwi'n rili eisiau gwneud ydy ddim wedi pleser o lladd ni.
So dwi'n trio mynd â ni i'r arcade. O ie. So gwn ni rhedeg fewn... Oh! O, ni di marw. Rwy'n dod. Mae'n iawn. Na, rhy hwyr. Ni di marw. Oh, no. Nes di marw unwaith yn y pick-up do, Morgan? Nath rwy'n syth trwy'r ffenast do. Ie. So mae'n bosib. Ie, yeah, mae'n galed o'r ffenestr mor fach, ond ti'n gallu gwneud e. O, mae di gadael, dwi'n meddwl do. Ble mae e? Beth. Do, mae di mynd yn. O, mae wedi gadael. Do. O, fe fi eisiau llafa. Oh my god, mae hwn mor neis. Oh yeah. Oh my god! Na, mae wedi dod nôl. Na, hwn y tio mor plentynaidd. Sorry. Ie. Dwi'n mynd i'r car fi. O'n i'n meddwl am trouble buggy. trio bwyta ar stream, dyna. Bai fi. Oh my god, o'n nhw'n dinistrio eich car. Do. Right. Off! O, da chi pigo fi fyny, nid bwrw fi drosodd. Ei! Diolch am dilyn Foggy. Croeso i'r Foggy criw. Cool. Did ti blow lan fy car? Na! O'n i'n meddwl chdi'n mysgu chwythu car na fyny. Ie, ti'n gallu. Mae'n cymryd fel, like, 3 explosions. O'n i'n meddwl holl point o'r thing oedd yn chwythu fyny. Na. Morse Mutual. Mae'n just Oh. cymryd fwy. I think we can handle that. Mechanic. Remember, ydw fi wedi anfod ti invites? Remember already. You're through to your garage. You, Yeah. It's gonna be a min rates there. A bydd fi'n trio eto na. It's coming at you. Oh. Exclusive, hire associates, friends. Wedi anfon e eto. Right now. Yay. Oh. Hwn mor neis. Ti'n gallu cael car arall rwy'n meddwl sy'n, like, immune i explosions, ond mae'n fwy expensive. Ac mae'n actually dangos ar y map fel, like, armoured vehicle. Oh, yeah. Ond mae un hyn yw'r vehicle mwyaf armoured ti'n gallu cael sydd ddim yn dangos lan ar y map fel armoured vehicle. Oh, it's Dangos lan correct. fel Yeah, un normal. correct. Na! Emrys nhw ar ôl ni boi. O, na marw. Ond rwy'n fi cael ei yn rhif rwy'n meddwl. Na i fe'n discounted. Sa'n cofio. Dwi'n cuddio dy yma. Okay. Be allai prynu fy pres fi? Be ydych chi, boys? Ni'r chwyth o chi. Okay. O fi allu gweld. Do. As yma hoverbike a dda 4 million. Whoa, stop, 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 stop. Stop. Oh my god. There we go. Banta ni. Ni'n cael y heddlu arno ni. Wel, rhaid ni just cuddio mewn ogof am ychydig. Fan yna, eisiau mynd e? O, fan... Ddim yn dallt oedd ni. Dwi'n nhw ddim ar ôl fi, so dwi eisiau mynd i'r arcade.
Nid y tactig gorau o, Wel, ni just... ond mae pawb yn chwarae'r gêm yma'n wahanol. Felly, pwy ydw i beirniadu ti? Ar diwedd y dydd, o na, fi wedi cael yogurt stuff ar y mic. Hwna'n disgusting. Sorry pawb. Right. Gwell i fi gadael. So, ydy'r heddlu yn mynd off os chi'n dechrau mission te? Yeah. O, mae'n Yn good. mynd off os ti'n just mynd mewn i adeilad. O, mae'n dweud option, Gravediggers Arcade, Dark Ghost Arcade Official. Funny you bod should nhw'n have it. rhoi ti'r option yna. Yeah. Ni ddim hyd yn nabod y boys eraill. We out. We really fucking doing this. O, di gem i di I'ma tell them like sticio. competition or some shit. So you can get Un fi hefyd. Felly clywed y sŵn y Ie. heddlu, ond A ti'n ond ddim... just yn gweld Pixel Pete. Hmm. Ie, fel Ie. dwi hefyd. Ti eisiau dod mewn i'r arcade? Da ni'n methu. Dwi'n... Methu. Na. Hmm. Mae ddim yn gadael ni o. Pam? Mae'n just Cwestiwn yn... da. To bod ti'n cael y llun o chdi'n cyrra fewn. Da Yeah. ni'n cyrra fewn a mae'n just yn stuck o fanna. Oh. Ydy o'n gynt... O no, dwi fod na. Oedd yn gyfyd ages. Ni mewn. Huh, weird. Glitch in the Matrix pawb. Di ddim am trowsus newydd fi, Morgan. Oh, yeah. Anime nice. trowsus. Ti o beth ti'n Anime. galw nhw'n fancy pants? Fancy pants. Oh. A di Wow. cael haircut newydd. A di cael... Yeah. Di cael face tattoos. Ooh. Oh, sa'n fan o tattoos, really. Na fi, chwaith, ond... Dwi'n licio bod dwi'n chwarae beth o GTA, just nid cymeriad fi mor nuts allu di. Yeah. Mae o'n wedi registro, Emrys. Mae just ran dau. Thing. Mae just ran dau i fo. O, iawn. Screen town, choir masks, right. Visit for spooky movie masks to collect masks for the Diamond Casino Heist. Really, ni just angen mynd i'r mask shop I prynu masks. Hynna yw'r gyd o'r mission hwnna. Waw, hynny'n swnio'n mor hwyl. Oh, ni literally Well- just angen mynd i'r ifan I prynu masks, apparently. Hwna'n gyffroes. Use the prep board. Ugh. Hey, diolch am dilyn Winstro 92. Croeso i'r criw. Whoop whoop. Hey, let's just gonna ran dau o'r bug stars. Dangos tattoos fi. Oh, Dressed like trash collectors because there's a trash truck at the scrapyard swarming with roaches. Head over there and take it. Gwna fi trowsus fel hyn, go iawn. Mae dy fi high-vis fel hyn go iawn. O na! bron, mae bron cael ti. Bron, bron. O'n i just re-gyflym right yr eiliad ola. O, mae trwy'n hover car. O, mae'n di fynd. Hei, doi o chi gyda PlayStation Plus, ydych chi wedi adio'ch gemau am ddim? Do. Am yr Play at Home? Y mis diwethaf, ie? Na, Na. mis yma fi'n credu. Ti'n angen Ma' fel gemau fel PlayStation Moss. Plus. Ti'n angen PlayStation Subnautic. Plus. Oh, O na, ti ddim angen PlayStation Na. Plus, ti'n iawn, actually. Nhw just yn Play at Home, sorry. oh Ie. na, heb. Mae'n werth cael, achos mae yna cwpl o gemau diddorol, Ie. ond maen nhw am ddim, so, Do- ie. The Witness yn un swn i'n awgrymu rhywun chwarae. Ie. Puzzle Dwi'n i lyfio'r ddo, gem yn dyw e? Yndi, di holl pwynt dda. On puzzles ydi o. Ydi. Ond dwi'n cofio chwarae hwnna peth allan. A, t'ma, oedd o'n... Mae games dyddi yma, mae mor hawdd just sbio fyny walkthroughs a falle yndi. Ie. Ond oedd gynnu fi actually
y byd oedd gen i notebook efo hwnna. O dde? A chwarae ma... Oedd o hollol pointless cheat yn y game na. Puzzles. Bydd i point, ie. Ond nes i chwarae ma'n iawn. A dwi'n cymryd notes a felly. Cos just puzzle sgwar di bod byd. So nhw'n gallu bod puzzles mor dda Mickey's Ultimate Challenge. Dyna'r benchmark nawr o gyfer pob game puzzle. Oh, yes, i mawr. Dwi am dweud beth really controversial. Dwi'n ama fod y witness whack. Oh, na, really? Dwi'n Mae hwnna meddwl. nawr wedi dal fy sylw'n sydd. Ond, na, dwi'n cofio ar o'n i'n joio ma gymaint, mae gyda fi ar PC a PS4. Yeah. A dwi'n really joio. Mae'n un o'r games na sy'n fa aesthetic, really. Fatha aesthetic dwi'n joio. Mae fe'n stylised, ond dyw e, achos fi wedi chwarae rhyw 10 munud o fe. Ie. A mae fe fel... Mae lot o fel switches a fel golau yn cysylltu fel pob puzzle, neu pos, ie. A dwi'n mynd sub-puzzles de, lle ti'n unlockio fideos o 70 o 80 Really? Ie. Mae'n gymaint o secret. So beth mae'n troffa fi o, dim o ran gameplay yn o ran sy'n mae'n teimlo a aesthetic. Ti'n gofio Mist? Ie. Mae'n teimlo fatha teimlo'n byd Mist. Os di rhywun yn dda ddim, siwr mae'n rhywun o dan 30 ddim yn gwybod beth dwi'n sôn amdan. Ond, pan ti'n dweud Mist i rhywun certain oed, ie. Mae'n gyfos mid-90s CD-ROM aesthetic. O, fi'n caru mid-90s CD-ROM. Ie, mae'n anodd Ond ddisgrifio ti'n beth fi'n credu dylen ni bendant wneud sesiwn archive.org neu archive.org am just wneud y genre yna mid-90s point-and-click adventure aesthetic games. Achos gallwn ni gyd helpu'n gilydd allan a gwylio hwnna. Hyd yn oed wneud ras. Ras mid-90s point-and-click. Dwi'n sucker am yr aesthetic yna. Fatha... Efo'r FMVs a'r tape... 3D really llwyddiannus i'r amser, ond rwan sa'ch ni'n sbio nhw, oh my god. Mae'n atgoffa fi o faint mor amazing oedd Encarta 95, online ar y pryd. Oedd y fideos mor fach ar y sgrin, ond o'n i fel, oh my god, mae'r byd wedi newid. Mae hwn yn anhygoel. O gynna'ch chi'r Encarta oedd y game Mind Maze? O'ch ti'n mynd round maze yn atab cwestiynau? Na, oedd ddim... O, wait a sec. Bydd rhaid i fi edrych e fyny, achos... Mae rhywbeth yn canu cloch. Dwi'n meddwl oedd dechrau 97. Cos fi, mae gennym fi bob un fersiwn o ISO Encarta. Di bwtio'r virtual machine fi. Oedd un... Pethau syml oedd yn really funny oedd just gallu chwarae'r hoff offerynnau'r byd. Pan oedd ti'n ifanc, ti'n fel, oh my god, fi'n gallu chwarae panpipes. Fi'n gwybod beth mae panpipes yn sonio fel, o ti beth yn gwybod, you know, I don't know, o'n i'n obsessed. A wedyn o'ch chi gallu clywed, o'n i just yn mynd trwy pob fideo, un o'r llun, wedyn mynd trwy pob fel music video, achos o'ch chi'n cael lot o random music videos a stuff, a just yn meddwl, oh my god, mae hwn, ni'n byw'r breuddwyd yma. Dwi'n so funny nawr edrych yn ôl, ond... 90s edutainment, mid to late 90s edutainment titles there. Dwi'n lyfio. Dwi'n lyfio fo. O, bydd hel atgofion hwnna. Bydd e'n diddorol falle i Owain. Achos bydd e fel, what the hell's wrong with you? Rwy'n cael, like, collection o discs efo Ryan Carter, and like world map things, or like dinosaur, like virtual museum dinosaurs. And stuff like that. Stuff fel na. Rwy'n carry it. Right, ti'n angen mynd i'r casino. Gael fi mewn? O, fi'n mynd yn y cefn. God. Peidiwch Fi'r reverse am any person fwyaf exposed fan hyn, Sy'n eich eisiau dreifio'r pick-up tol ni?
Ta, rhai ni gyd yn ar hwn. Gwneud mae'n rhaid i ni... Ie, ni'n disguised fel trash men. Actually, rhaid eisiau reidio ar y Kevin hefyd. Wyt ti? Ie, fi'n ymuno Okay, swap then. Ah! Ymuno Oh, sorry. Okay, ymuno. Okay. Oh, funny. Mae'n funny os mae ond eisiau un... Oh, mae'n ffain. Eee! O, hwnna'n cool nawr. Just gobeithio dwi'n rhoi eich trash yn y lorry. Sut dwi'n neud hwnna i ti? O ie, dyna ti. Rhoi y trash yn y lorry. Oi. Dim Ailgolchi. sbwria. Ailgolchi. Rwy'n fi dweud ailgolchi. Peidiwch a roi eich cans yn y bin di. Just y bin gwyrdd. Pa lliw sydd gyda chi lan yn y gogledd Emrys? Glas. Mae Gwynedd on point, de, efo... Okay. Mae gennym ni... unwaith y mis mae bin gwyrdd yn mynd y bus normal. Ie. So mae gyda ni bins di ar gyfer arferol a wedyn gwyrdd unwaith y pythefnos. Efo ailgylchu? Ie. Mae gennym ni 3 bin specific i ailgylchu. Unwaith yr 3 bin. Carbod, plastig a glas. Mae rhywun lladd fi. Mae rhywun... Right, rwy'n mynd i lladd. Ydyn ni eisiau dechrau hwn nawr achos... dechrau ryfel yng nghanol mission. Guys, please, just meddwl am ffordd fwy... Oh, god. Oh, mae di lladd 3 ni. Right, rhaid fi cymryd... rwy'n wedi crasio mewn i fi. God dang it. Mae gan, pan ni ddim just jumpio on i'r thing a chydig i ffwr a neud ta dal nhw o ma. Syniad da, syniad da. Gynna fi... Gynna fi beth reit pwerus, ti'n ma. O, mae rhywun yn basio ni o'r Kevin. Le mae wedi mynd? Just AI, dyn nhw oedd yn e. Okay. So, na i canolbwyntio just cael e yn y lle cywir. Na fi'n siŵr mae'n trio cymryd ni allan. Pan bydd yr AI eisiau gwneud hwnna? Mae ddim, mae'n player. Oh, okay. Mae'n player. Ti'n jumpio... Dwi'n di dilyn y lorry eisiau lift. Ti'n di dal. Ie, dylen ni wedi gwneud beth ddwedais ti, Emrys, a cael y 2 arall yn yr... Ie. Un fancy. Ie, pan mae fi ddim dod yr fancy car fi. Achos mae hwnna'n gallu seithi nôl, dyna'r thing hefyd. Bydda hwnna wedi bod yn syniad da. Ie, mae'r boi Dark Delix, ni wedi cael brwydr gyda fe cyn. Mae fe jyst yn tagio ni nawr a dilyn ni ble bynnag ni'n neud. Na, rwy'n fan yn dyn arall. Ydy e? Ie, rwy'n fan yn... Na, oedd e'n boddro ni via Emrys. Tout fys. Cos o'n i'n meddwl... Chos o'n i'n meddwl ti oedd Cos o'n e. casino ma ddys. Go to the casino. Surely mae rhaid i fi... Ni angen mynd nôl. Ni angen mynd mewn i hyn eto. Okay. Ni gyd angen bod arno fe. Ti'n dwi'n mynd ar y cefn? Ie. Ie, sut pa be dwi'n pwysio? Triongl. Ail, oce. Right, ti angen gyrru lan i'r peth melyn. Felly gweld. Grab the bags from the back of the truck and dump them around the rear and side doors of the casino. Okay, sut ni'n neud hwnna? Are ya? Sut ti'n pigo stuff fyny? Right, D-pad. Right D-pad, okay. Right. Sut? O, click. Ie, tyd ar y D-pad, just pwysio there y D-pad. Okay, diolch. Ie. Rhai ochr yma hefyd yn credu. Fel hyn ma... Dim fel hyn ma pobl... Pobl sbwriel yn gweithio. Fy'n opposite i bobl sbwriel. Wel, beth ni'n gwneud, ni'n rhoi trash bags infested efo cockroaches. So ni'n disguise fel bin. Efe dyna'r cynllun. Ond dwi'n mwy fatha... Mae boi yn dod, drop the trash bag at a casino side door. O'na hwn yn tîm, rhaid. Ti isio... Ffordd
O, just ddim. Okay. Ffordd yma? Ie, a i chwith yma, ie. Okay. Efe security i'r boi yna. Because security's a private Mae'n edrych yn matter. What beefy. Beef. O, dyna ni. target confirmed? Protectio chdi yma. Ti'n gael ffis o twrs fi. Leave the area with the trash master. Hey! Hey. Come on. Ti eisiau mynd i fewn, mae gan ei cefn. Okay, na i mynd. Dwi'n meddwl y syniad da ar-lein i wedi cefn. Fel beth i gwyth o dwytha. Ie. Na, fi angen gymaint o... pan fi'n gweld pobl eraill nawr, fi'n amheus iawn. Ie. So, falle bod gyda fe criw mawr. Waw, dyna yw'r ffordd fwyaf cyflym, llinell syth. Yay. Right. Mae'n edrych dim hwnna'n dod ar ôl ni, da. Yeah. Trash bags Yay. pointed. Nid fe eto. Ni di gorffen e. Rwy'n mynd i galw... Rwy'n mynd i galw... mechanic. A i streifio yn yr... You calling for some wheels? So Johnny on the spot. I'll hook you up. It's on the way. Emrys, dwi'n dod. Boi, man! O! Eisiau Right, dod? rwy'n mynd i cael gwared o'r evidence. Na, i just gael... Oh. There you go. Eisiau lift, o ti iawn. Ooh. Ti eisiau lift? Wait, mae car fi wedi spawnio tu ôl. O, iawn, oce. Nawn ni'n mynd yn car ti then, ie? Fi'n cael ei gyrru dros o gan y pedestrians. Merriweather regrets to inform you that the mission was unsuccessful. A refund. Mae pedestrians yn absolutely mow fi lawr. Neidio mewn. O na, ti'n cael car neis ti. Dwi eisiau mynd, watch am yna polis. Oh my god. Mae'r pedestrians yn insane. Gonna be convertible. Oh police my over. days. A dyna ti, Dark Delix, fi'n cymryd e allan. Woof. O na. Gwell i fi mynd am... So ni angen mynd nôl i'r arcade nawr, ie? Yeah. Ie. Okay. Na i just mynd y ffordd fwyaf cyflym fan'na then. Dwi'n mynd i ôl aeroplan. Yna airport ar y fforest. The airfield. So dwi'n cofio'n iawn yna aeroplan a helicopter na. So ti'n dweud o, ti'n dechrau o'r dechrau eto gyda online. Like as in, mae'r missions I gyd GTA Online yn unigryw i'r kind of version yna. Oh right, yeah, my GTA Yeah. Online Yndi. completely separate i'r single player. A ma'n cool. Mae basically Achos fi'n teimlo... game arall, really, ydy e? Yeah. A ma'n cool. Achos, sa'n siŵr os mae dy fi'r ymynedd, really, I wneud y single player I gyd. Ie. Ond fi'n teimlo, os fi'n gallu wneud y GTA Online, o leia, mae'n mynd I helpu fi pan ni'n dod I wneud missions ar y cyd. Yeah. Yeah, now my GTA Online completely different I single player. Completely. Yeah.
Mae single player yn really, really hwyl, though. Ti'n just gwneud, like, literally story mode missions. Chwarae fel 3 cymeriad. Yeah. Ac mynd trwy story. Mae GTA Online yn mwy, Agored. yeah, ti'n gallu gwneud beth bynnag ti eisiau. Mae loads o different, fel, missions. Ti'n gallu gwneud loads o different heists, pethau fel hwnna. Llai o structure. Obviously, mae single player yn just fel classic story. GTA. Yeah. Yeah. Ble bynnag, mae GTA Online yn just like gwneud beth bynnag ti eisiau cael hwyl. Yeah. O, ti'n Bynnag cael o chi'n fan gallu meddwl. O, Nice. Yeah. dwi ddim am trio mynd i fewn i'r twnnel, da. Fi wedi penderfynu just mynd syth dros y mynydd. Mewn car eitha normal. Dwi ddim fel yn dda iawn gyda off-road o gwbl, ond just, Yeah. Wyt ti'n mynd lan mewn Wel- chiliad? yeah. A dros e. Y mynydd mwyaf yn y game. Yeah, a mae car fi'n wreck. Oh my god, bydd rhywun yn... Oh, yes, i mawr mewn bloody Apache. Yndi. A dwi'n just O na, fi yn y dŵr! Sorry, fi methu mynd mor bell a hyn. Dal ni wedi meddwl am hyn. Mae'n dilyn ti, Emrys. Oh my god. Mae'n dilyn ti a bloody Apache. Oh, mae'r... Oh! Yes! Sut wyt ti'n gwneud hwnna? Skill. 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 Mae'n ateb Rambo... pob. Oedd hwnna Rambo 3 situation yma na. Dyna'r mateb gorau i bopeth o just skill. Dyna sy'n... Faint o flin mae o wan. Mae rhywun mewn helicopter bogs da. Is troi fewn ddo fo, dwi'n meddwl... Sut ti'n meddwl war hyn nawr? Beth dwi ddim yn deall yw, nes i ddim actually mynd dros mynydd chiliad, nes i mynd dros mynydd arall, so mae'r huge un right o flaen fi, so dwi'n tybio dyma yw mynydd chiliad. Fi nofio. Na, ti'n bell o mynydd chiliad. Ydw i? Oes. Oh my god, dyl ni wedi dwy'n blimin o wyren. Oes na fel teleport, please? Fys ni'n dod yn ôl chdi, ond mae'r Apache yn dod yn ôl amdano fi. Ydy e. De. Sut y byd ydy fe wedi mynd mewn i awyren mor o gyflym? Hacks. Oh my god. Dwi'n dod o tad i hyn. Ie, rwy'n trio dive bomb fi, o mae'r... Obviously, mae armor O, fi mae a na coffi. pethau ie, parachute, mae na parachute challenge wan oes. So mae'n sponio helicopters. Rwy'n gweld. Eisiau dod i'n ôl chdi, mae'n gan, ond... na boi fe ma really ddim yn licio fi. Ti'n mynd ar draws y bloody lake Ie, yeah, maen nhw wastad yn dod ar ôl ti, Emrys. Rai bod nhw'n gogist. Dwi, ti'n fe, wouldn't be the first. Oh, gosh. Ti'n mynd ar draws y lake fwyaf yn y game. Ydw i? Ie. Fi'n neud eich So- da, mae'n so- teimlo fel nofio'r channel i bod yn dig. Ie. So mae'n syniad i Owain meetio chdi halfway. Bydd fi gallu, ond... Oh, please, fi eisiau gorffen y heist rhywbryd blwyddyn yma. Oes na fel... Oes na ffordd o fi fel lladd fy hun a cael fel respawn yn yr un lle a chi neu beth? Efallai. Fydd hwnna'n cool. Ond Fydd hwnna'n bydd ti'n probably I'll spawn o rhywle ble ti yn barod. Yeah. Fine, bydd fi'n dod. Okay. Neu os di'r boi coch ma, yndi, mae boi coch ma mynnu, Mae mewn jet. yndi. Eisiau chwythu helicopter am hynny. Efe y boi ddim dark ghost, ond mae fe'n dark rhywbeth yn dwi e. Na, hyn Na swy o lein yw'r gai sy'n cael ti. Yeah. Okay.
Dwi'n mynd to rownd. Na di, sbeth gael digon o fili. O, fi ar actual track nawr. O, so dyle hwnna bod yn haws i gyrraedd. Wel. Dy'r Fi'n gallu jets. dwy'n... O, un munud, os fi'n lladd y boi yma. O! O ddim blimin... O, nes i... Nes i fel line o fyny shot, a ddim bullet y fi. So, o... Gutting. Right, rhaid dod, Morgan. O, ti'n o helicopter. Yeah. Dwi'n mynd trust i helicopter fi, cos... Dwi'n boi syth efo. Mae'n hyn cael guns, ond nid rockets, so mae'n... bit useless. Dwi'n llai prynu, dwi'n prynu beth efo vast wealth fi. Oh, ton bike. O, ti'n agos i fi nawr, wyt ti? Yeah. Okay, Mae'n cool, nice really am agos. Symud. Oh, hwnna'n sick. O, beth sy'n bod y ti? Wyt ti'n Oh, iawn? O, ti wedi... propeller. Oh my god, nes i goroesi hwnna'n Sut ffain. wyt ti'n goroesi hwnna? Just skills, fel mae Emrys yn dweud, skills. Still. Leather skin. Kill skills. Oh, cool. Ww, so gallu prynu blimp. I fyny, i fyny. Ni'n mynd yn rhy agos o. Ni'n sightseo. Okay. Alright. Beth di'r helicopter? The jet. Patriotism and Immigration Authority. Mae'n cael like pedwar gun. No. So nhw'n cael ail gyfle i esbonio eu hunain ydyn nhw. Gosh. It's like... Beth hwnna lawr fyna? Ni gallu seithi hwnna ar y Beth? wyrin yna. Par Warren. O na, ddim y wyrin. Oedd e a tŵr oedd yna o funny angle oedd yn edrych fel y wyrin. Okay. Right, dyma ni'n arben ble ni angen mynd. Yay. Yeet! Parachute? Ydw i gyda parachute? Efallai. Sut fi'n Ei. cael gwared o'r... Wee. Os ti'n edrych lawr, ti'n gallu mynd lawr a just, like, gwthio forward i mynd lawr yn gyflymach. Ie, yeah, mae'n cool yn dyw e. Oh! Oh! Dwi'n meddwl ydy. Dwi'n angen mynd trwy ffrant bo'r tro na, so gallu jyst mynd ffordd ma lot gynt yndi. Oh, yeah. So Mae gallu hwnna'n mynd harsach. Mae'n mynd trwy'r ffrant bo'r tro, a dyn mae'n cymryd ages mynd ar hwn. Rwy'n ddim gwybod am y ffordd o'n mewn. Dwi'n o beth yfed yn sydd. Ydy rhywbeth... oce. Right. So ni'n cael y bugs dug ni jyst yn cael vault drills. Acquire masks. O, ni angen gwneud hynna.
Cool. Hwn yn golygu bod rhywun angen mynd lawr I Vespucci Beach. Ydy pawb cael masks yn barod? Pa masg? Collect masks. Pa masks ti'n sôn? Byd ni'n mynd ar road trip i'r beach. I Okay. casglu masks. And Doo-doo-doo-doop. Ond ie, dim ond hwnna ac un optional I mynd nawr. Actually, na, Oh. dim optional. Beth di opposite o optional? Hanfodol. Hanfodol, diolch. Hanfodol. Right. So... Pwy yw'r dyn yna? O, fi'n gweld 2 fersiwn o ti, o. Dwy version o fi. Like, pwy yw'r boi yna'n redeg? Fi wedi gweld Emrys nawr, ond oedd boi arall really tebyg I ti. Yn edrych union fel ti yn redeg. Oh. Glitch, fi'n credu. Yeah, weird. Anyway. Bant ni. Right, ni angen dyn o fault drills. Okay, I know you chose the big con, but even you can't charm your way through a vault door. Look, though, there's a professional crew robbing a bank using the exact heavy-duty hand drills we need. Like, right now. Ah, cool, mae gyda ni hofrennydd. Cops have been notified. Hwna oedd nes I iwsio. Get over there and get those drills as quickly as you can. Okay. Okay, so mae na bank robbery yn mynd ongoing right now. A ni angen dyn o drills o'r bank robbers. Hwna mor funny. Ddim yr arian, ond y drills mae'n Yeah. defnyddio. Angen dyn o Okay. drills. Yeah. Mid-bank. O, lwcus ges ti'r hofrennydd te. I gallu mynd draw fan Hwn mor nes gyflym os hwn nes I iwsio. Yeah. Ond dda, y rheswm mae mygyd un, cos oedd y fighter chopter to cwffio fi. Yeah. A colli. Nhw wedi pigo brwydr gyda'r gang yng Nghywir yn dydyn nhw. Come on. Carffili a Carnarfon masif yma. a rydyn ni yn masif hefyd. North and South. Huge. Yeah, In harmony. yeah, dyna ni. Best of both. Just fel y bara. Yeah, stim cliché arall ar gael, sorry. Dyna fe, ni wedi redig allan. Ie, hwnna gyd. Yeah. Is best of both bara man, y 50-50 na ti siarad am? Dwi'n Yeah, best of gysau... both. Ie, dwi'n gysau y bara 50-50 na. Yeah, fi byth di trio fe. Fi just yn Oh. meddwl am puns a cliché, sorry, Emrys. Bydd yn swnio'n dda yn fy mhen. Right, so, yn amlwg mae'r hwyl I gyd yn y ddinas mawr lliwgar Ie, hwnna pam... disglair. Hwnna pam mae'r properties lan yn y Am north ddim. yn really rhad ac ar ddim. A wedyn y rai yn y city yn fel cwpl mil. Yeah. Yeah. Mae gwell da fi byw yn y tu fas i'r ddinas, ty Ie. beth, ond... Commuter You know. fel. Ie. Dy'r ddywediad, chi ddim yn cachu yn iard eich hun, dyna'r pwynt. Chi'n creu Just- gymaint o trwbl yn y ddinas, ti'n mynd fyna, cael y pethau, ewch allan. Ie. Just Oh dweud my gosh, cruise liner! O ie, ti'n gallu prynu nhw hefyd am cwpl o fil. Wow. Os ti eisiau. Wow. Dyma'r Cwbl o banc mil, lawr nid fan miliwn. A couple of Cwbl o million, mil, sorry. bydd hwnna'n ie, okay. dim fil. Y cruise liner yn siwt i'ch ddim o gael. Oh yeah. Classy. Steal the Okay, vault. be ni'n neud, boys? Ie, ie, mynd Am i yr dyn. amser... Am yr amser gweitha I fatha... Out of the way, cops! Sorry, Oh! Bloody civilian wedi redig fi lawr. O, o'n I am bod yn... Ble mae'r
things then. Oh, lan y grisiaid, ie? Sut ti'n agor drws? Oh! Mae'n am rhywun tu fewn yr vault. Oh, shit. Oh, it's a lladd fi! Powerful enough to wreck the innards of a highly durable vault-locking mechanism. Make your way back to planning immediately. Oh, ni wedi cymryd. Oh yes, i mawr, mae'n loads o cops tu allan. Ie. Yeah. A ffaith bod ni'n lladd nhw gyd ddim yn helpu ydy. Ond does dim opsiwn dyn ni, really, oes e? Sut arall ni'n mynd i... Oh, na, fi ni'n redig allan o bwledi. Right, sut fi'n ni'r thing yna, Emrys? Dal... Right, mynd i... Inventory? Yeah. Body armor, hwnna'n handy. Dwi eisiau taflu grenades yn y general vicinity yna. Sut? Efo. Ammo. Full ammo. You're unable to purchase... Oh, yeah, fi wedi cael e. You already have full sniper rifle ammo. Oh my god, fi wedi bod yn defnyddio'r gun wrong. Military... Oh, na. What? Beth fi wedi prynu then? Dwi efo un bag. Just a gwneud actually yn ôl llall. Oh, fi wedi prynu... Ah, dear. Right, mae rhaid I fi nôl fwy o ammo defnyddiol. Sniper rifle, marksman rifle. Right, ni cael break. Right, come on guys, cael a bag, pick up the bags a mynd mewn i'r helicopter. Helicopter ni dal I fynd. Ie, mae'n mewn y hel, mae'n rhyfyn iawn yn meddwl. Na, mae rhoi ochr yn diwy? Dwi jyst yn mynd i rhedeg I O, ffwrdd. mae'n ar ochr, o, bloody hell. Pam ydi yn ar ochr? Dwi am jyst rhedeg I ffwrdd yn car fi fy hun a cuddiad yn mynyddoedd. Ie, Yn teddi gwyddi fel arfer. Military rifle, right. Fi'n mynd I trio cael y... Oh, mae'n llafu. Dear, oh dear. Right. Inventory. Ammo. Rifle. Military rifle. Full ammo. You are now able... Hwna, dwi angen da. O, le mae dy fi'r gun sy'n... O, oce. Dwi'n gweld y cops yn ffindio fi yma. Dwi'n cuddiad o'n tŷ. Fi'n mynd I redig then. You're through to your garage. You, need me to bring you a ride? It's on the way. Ideal, iawn, Dwi am dropio... Dwi colli'r cops, de. Ti wedi? Do. So dwi am rhedeg nôl lawr a just cael car yn ddyn nhw'n at chi, ie. Os ydych angen I. Nice. Oh, shit. Dwi'n gwybod mae'n thing GPS na do. Dwi'n bod dwi wedi cael gwared yn y fo fyd. O ie, mae'r Right, whole set. fi'n mynd I mynd yn y thing heddlu then, y car heddlu. Right, so just dilyn chi, ie? Ie, just colli y cops a wedyn mynd nôl i'r arcade. Okay. Os ti wedi colli'r cops, Emrys, just mynd nôl i'r arcade. Neu ble bynnag mae'n dweud if ti mynd ar yr vault drills. Ie, arcade. O, ti eisiau help? O na, mae o'n... Dos.
Okay. Di police ar ôl chdi? Yeah, 3 seren. O ia, dwi ddim le. Ie, peidiwch good. mynd yn y car byd ti'n rhoi y stars i Emrys. Oh, yeah. Diolch yn fawr. Mae yna boi hacker thing. Yeah, ble mae'r... Mae'n newid chwrthi fe fyny. Oh, bugger. For fuck's sake, mae am di bod yn problem. O, ti di bigo fe fyny do? Ydw. O, oce. Right, dwi wedi colli nhw hefyd. Rhyw griff yr chwrthi fi fyny. Ble mae e? Dwi'n gwybod os dwi'n mynd ar ôl Morgan ta be wan, dwi'n gwybod. So fi jyst yn dilyn y porffor nawr, ydw i? Oed. Mae'n melyn, ie? Wel, porffor i fi, mae'n dweud. O, Mae ddim yn dweud melyn. custom marker di porffor. Oh, fuck. So, ble mae... One sec. Un o chi wedi rhoi custom marker i fi then? Na. Dwi heb, de. Beth ti'n mark ti? Pallu wedi e? Porffor. Na, bydd hwn yn Na, mark pink. ti. Porffor. O, fi methu just stopio, ddo. Oes rhywun yn gallu creu marker i fi then? Na, ni O, angen na, bod mewn ti'n yn iawn. un car. Ti'n mynd ffordd iawn. Ti'n reid sol i fi. Na, ddim chdi sy'n reid sol i fi, oce. Dwi'n mynd i ffindio Morgan a helpu fo. Ie, ti angen bod mewn un car rhywun i rhannu marker yn meddwl. Oh, right, okay. Fi jyst yn go... Does agor o bap a just gwasgu rhywle arno? Dos ffordd arall, ti eisiau gwneud 180 degree? Iawn, ti eisiau dde nesa? Okay. Fi sbio chdi ar y map, wan. Dde eto. Nawr, ble? Dde. Okay. A gwylod hwn ti eisiau mynd i'r chwydd. Mae ffrindiau wedi dweud GTA 5, cannoedd o bullets, effects, ond dim animation pryd ti'n pigo Chwyth. fan pag. So, Yeah. ar y junction, chwydd. Ti just beep. I fel an. Bloop, bloop. Sticker y lon yna wan, de. Tan ti'n cyrraedd y prif ffordd, de. Okay. So, a ti eisiau troi dde wedyn, de. No, dwi'n helicopter. A... Dwi'n mynd i nôl ar y main road wedyn, a jyst cuddian y tŵn am chydig. Dwi o gwmpas fanna i ni fe. Neu just cadw ar y lôn yma nes bod... Oh, dia. So ti'n dod ar y prif ffordd o Emrys, troi i'r dde wan. O, ar y main road, lle. Oh, god. Mae'r cops yma'n really ymysodol. O'n i ddim yn disgwyl na. Gwybod nhw'n grac, ond Jesus. So nhw wedi dod ar ôl fi fel hwn o'r blaen. Be sy'ch chi'n gallu neud, fysa gadael dy hyn farw fanna, a na i pigo fyny'r bag. Ie, yeah, fi gallu gweld ti. Pam ti ddim yn bod yn escort i fi? Dwi'n So, just cadw mynd, ie? Ie. Ond Ready illa deliveroin. sy'n syniad i chdi cuddiad o dan... What's it fi? O, crap, dan fi'n ble? ein... Na, I stopio helicopters oedd ar ôl chdi, de. Okay. So i just mynd i'r arcade, dwi'n. Alright. A dwi'n mynd y cyfeirio cywir i mynd i'r arcade? Oed. Ie, dilyn y llinell melyn ar y map. Ie. Fi ddim Ma' gyda na- melyn. O. Fi ddim yn gwybod pam, fi ddim yn gwybod pam. Pwy sy'n cael y bag? Ond os fi'n dilyn... Pwy Os bynnag fi'n sy'n cael y dilyn bag? ti... Pwy bynnag bydd sy'n gyda'r cael y bag. bag yn cael y... O. Ti fod i cael peth melyn te. Na fi gyda un porffor.
Os ti'n agor map ti, a wedyn... Na, mae Morgan fel lose the cops, yndi. Oh, yeah. Good point. O, dyna pam, then. Ie. O, dyna ti newydd pasio fi. Be ti eisiau gwneud i mewn hyn? A bydd ni'n gallu... Go on, then. Dewch i fi, then. Dewch i fi. Mae'r bank robbers ar ôl fi, fa. Dal fan i gyda fi a na i wneud. Yn car super duper ti, dal ti gallu wneud e. Sorry, mae cars yn crasio mewn i fi. Definitely fi ddim yn crasio mewn i nhw. Pull over! Right, ti ôl ti. Okay, fi dod allan. Dwi'n dweud Fi'n bod mynd i controversial. trosglwyddo fy thing i ti, ddo, ydw i? Ie, rhaid chdi farw i golli fa fydd. Dwi'n bron a awgrymu chdi lladd dy hun. Dwi'n gadael nhw'n lladd chdi. A wedyn, eith fi ni Owain pigo'r bag i fyny heb y polis. Bydd ffaith, bydd ni'n just cifio lan ar y mynydd fan hyn. A ni'n colli Yeah, ni kind of... Yeah, mae'n dechrau fflachio yn syth. Dwi'n gweld chi'n mynd fyny'r mynydd rwan. Nhw methu gweld ni. Nhw methu gweld bright pink... Yeah. Ond ar benni ar mynydd. Ni angen dynistio'r helicopter hwnna. Mae hyn yn rhy steepy, actually. Alright, rwy'n just mynd i dynistio fe. Oh god, rwy'n... Rwy'n cwympo ar y mynydd! Dwi di marw a cwympo ar y mynydd. Be di lladd nhw? O na, mae un boi ar ôl. Saethi'r tail rotor. Fi'n trio cael y boi y twll. Yeah, I'm gonna be flat. Tail rotor, maen nhw ddim yn mynd i bod yn hawdd. Ie, os ti'n saethu hwnna, mae o'n usually just like... gwneud e'n... Dyma ni. A fi di wneud e. O na, mae heb di. A fi just trio cael pilot. Iawn, dych chi ar y mynydd yn dech? Ie. Iawn, dwi'n dod i pigo fyny pob bynnag sy'n o'r bag efo helicopter rhan. Yes, fi di wneud e! Nice! Right. A dwi'n gallu mynd nôl yn y car nawr? Right. O, mae yna un arall yn dod, ddo. Na, fi, dyna. O, right, okay. Right, rwy'n mynd i trio cerfyd draw i ti, ond mae'r mynydd hyn yn mor bloody steep. Rwy'n just cwmpo pryd o trio. Mae yn serth i fod yn dig. Serth yn yr gair. Oh my god. Right. Mae rhywun arall yn seithi fi. O ie, mae'n blymyn police helicopter arall. Emrys, ti'n gallu delio da hwnna? Na, swy'n gwrdd na. O na, fi di mynd mas y ffordd anghywir! A cwmpl ar y mynydd! O na! O, sugar. O na! Pa i dweud bod y parcel yn O, hanner mae'r bag wedi mynd rolio lawr y mynydd. O na! O, mae rhaid ni trio mynd nôl lan. Na, allai gael o. Hey. Wel, dyna beth o ti eisiau, Emrys. I fi marw, a rhywun... ti jyst yn aros yn amyneddgar i fi marw. Ie. Good.
See you later, boys. Fi'n cwmpo. Ah. Take 2. Ti gyda fe nawr, ie? Ynddo, dwi'n ar y ced. Good man. Fi'n redig free running lawr y mynydd. Yay. Fi'n cwbwlhau e. Diolch beth. Bant yn id. Newid y dillad na tan dwi'n... Mae redig lawr mynydd mor serth a hwn yn sgil. Yeah. Heb marw. Ti'n gweld yr... Be di thing allan nhw'n taflud darn y gaws? Caws, ie. Fi di gweld hwnna. Hwna, mae'n ddech yn berig. Mae'n un yn Japan lle maen nhw'n taflu log mor lwyd. Log, gallai cael lift? Fi hwyr. Ie. Fi'n dod nôl lan. Mae'n ffaen ni. Byddai just neud you off nawr. Dyna ti. Paid redig fi O'n i'n meddwl fanna ti'n mynd i redig fi drosodd. Oce, bant ni. Mae'n mynd i cael tym bach o speed. I mynd bant yn dod jump ar y gwaelod. Lovely. Dwi'n mynd i cael Macbeth whisky shot. Macbeth, ie. Come on, mae awr dyn ni i trio cwbwlhau y prif mission. Dyna oedd y set-up olaf, oedd e, Ni angen mynd i beach i cael masks. A hynny ne. Oce. Mae wastad fwy na just mae'n teimlo, so, yeah, oce. Dwi blacked out. Un shot. Dwi the toilet. Ideal. Hey, what's up? How can I help? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Alright, fi nôl mewn munud. Okay. Ei, dylen ni mynd i chwarae yn yr arcade nawr, Emrys? Ges i... Dylech chi cael whisky shot. Alright, okay. A fi nôl. Achos ni aros i Owain sortio'r mission a popeth mas anyway. Right, so pwy fi'n siarad o fan hyn? Sef fi'n gofyn am bwyd neu... Yr ddynas, that's a bar. Yeah. Yeah, gallu gweld e. Na i mynd am snacks. Cola. I fi. Angen bach o caffeine. Fi'n gwasgu fe, a does na ddim animation amdano fe. Ydy e'n neud animation os ti'n cymryd shot? Ne. So snacks, tiod, maen nhw'n blaenoriaethu shots dros cael snack. A fi'n credu yma, well da fi snack unrhyw dydd na shot. Reit, dyna ni. So pag... Emrys. Oh dear. Oh wow. Mae hwnna di bwrw fi'n galed. Naeth hwnna digwydd I ti? Do. Ti'n diffo the toilet, O, sa I di deffro to? Mae dal yn llwytho. Oh, gosh. Na, fi di deffro fyny
ti fas i'r sheriff. Los Santos County Sheriff Palito Bay. Nes ti deffro fanna? Na, si deffro'n y toilet. A nes ti deffro mewn... Be nes ti gael? Whisky shot neu beth bynnag oedd e. Macbeth? Ie. Na. Na'r un Richard. fwyaf drud. Ie, whisky. Well, Macbeth, dwi'n $350. Ie. Dwi'n ei gymryd eto, dwi'n ei landio'n yr un lle chdi. O, rhoi nôl. Beth fi wedi Good. colli. Nes i cymryd whisky a diweddu fyny ar bwys y lle sheriff. Bach yn random. Nice. Le bod e'n gryf. Woo! Right, Pete. O, lle dwi'n diffro fan. Right. Mae'n cael masks ar un o'r optional tasks. Rwy'n methu gwasgu arno fe, mae'n just dweud visit Vespucci movie masks to collect masks the Diamond Heist. So, Ti'n prynu hynny, ie? ie, dwi'n angen mynd lawr i'r Vespucci mask Wel, shop. yn yr lan y môr na, fatha Venice Beach, kind of thing. Ie, rwy'n meddwl. O, ie, oce. Na i neidio yn y car gyda chi, fi'n siŵr. Dwi'n mynd yn y helicopter. A fe'n cymryd ages, a Pixel Pete's na loading thing, fel gafon ni tro diwethaf Emrys. So, dunno. Fi'n mynd i La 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 la. Yeah, we're just our loading screen hefyd, rwy'n fi'n just trio gadael. Ooh, quad bike. Ai, nes i deffro ti'n bod quad bike. Nes i gymryd shot. Ble mae Morgan? Mae di rewi ar rhyw screen Pixel Pete's Funtime Arcade. Ti'n gwybod yr un diwetha? Nes o eventually dod, nes. Yeah. Sy'n Pixel chi Pete? roed i... Sy'n chi roed i Ydych bod chi'n yn gallu helicopter? pigo rai fyny i fi? Neu os rhaid ni gyd bod yn yr un Na, rhaid chdi brynu'n, dwi'n meddwl. Beth wyt ti'n dweud, Emrys? Awesome. Sy'n chi roed extra bod yn helicopter go iawn? Ie, rwy wedi bod mewn helicopter. O? Ie. Ti? Mewn i'r Grand Canyon. Wow. Fe'n quite hwyl. Really weird though, mae'n teimlo really odd. Ie, lle yn dychmygu faint sydd... Dol, fatha... Dwi'n meddwl swn i'n ofn. Ond... Swn i ddim yn surprise os swn i'n ofn. Na, rwy fi ddim ofn pryd rwy fi mewn e. Ond mae'n just... teimlo'n mor Mae'n weird, loading like, nawr, mae'n dweud, really- yey, fi'n mewn. Yay! So fi angen dod nôl mas na, rydw i? Ready. Come on, exit arcade. Mae'n Mae'n teimlo cymryd 10 hollol... munud arall. Oh, god. Oce, fi yna. Right, fi'n dod. Mae'n teimlo hollol gwahanol i awyren. Like... Mae awyren, ti ddim really teimlo fe, ti'n just like... Na. "Ooh." Ond mae... Dwi'n wyr yn roed y bygau fi. Yeah. Helicopter's Yeah. really weird. Hwyl though. Really Hoffwn- hwyl. Hoffwn i fynd ar hyfrenydd un diwrnod. Mae cymydog i ni yn e ffarm cyfagos i ni gyda hyfrenydd a helipad. A mae hwnna, yn y cymoedd, mae hwnna'n swnio'n really fancy yn dweud. Ond mae fe just gyda fel, mae fe'n perchenog Jim Davis Civil Engineering neu rhywbeth. So, yeah, mae fe gyda hwnna. Ond mae dad fi di mynd fyny a mam fi'n credu, ond Yeah. sa'n credu bydd e'n cael cyfle gyda fe, anyway. Ond, yeah, hoffwn i mynd rhywbryd. Hoffwn i mynd rhywbryd.
Nice. Mae'n lot o trips. Sut oedd y Grand Canyon then? Owain, sorry, Emrys. Na. Sut oedd y Grand Canyon fel? Beth oedd e fel? Oedd e? Really boeth. Y dif rafin fel na, rafin dros 40 degrees Celsius. O, dwi'n mynd i cwpio yna fi. Oh, rafin really cool. Rafin huge. Like, more massive. Just, like, more really sych hefyd. Like, ond rafin really cool. Fi definitely eisiau mynd nôl. Yeah. O'n ni'n cael helicopter ride rafin ar yn ôl. Rwy'n ni'n like hedfan trwy Grand Canyon, mynd lawr mewn i fe a glanio. Ac rwy'n ni'n cael like, fel picnic o fath. Mewn fan'na rwy'n rhoi ni like, little picnic baskets efo diod a brachdanau a little pasta pots a stuff. O'n ni'n aros fan'na am fel like 30-40 munud o bwyta a fyd dy siarad i pobl a wedyn hedfan nôl allan. It's been really cool. Yeah, hwnna'n swnio'n amazing. O, newyddion dda personol, boys. Nes I treulio 2 ddydd. Fi wedi bod ar gwyliau blynyddol dillun ydi Mawrth. So, ddoe, nes I... Well, I don't know. Oedd falle oedd wedi Sul a dillun, actually. O'n i'n trwsio fe. Ond nes I trwsio. Ti'n gwybod y lazy spa? Mae fe'n dod gyda fel egg pump thing yna. Wel, nes I tynnu popeth I darnau a rhoi yn ôl gyda'i gilydd, rhoi seals newydd arno fe a just agor y gyd fyny. Nes I trwsio fe a ni mor hapus. So es I am y tro cyntaf tymor yma yn y lazy spa neithiwr achos mae'r tywydd yn dechrau bod yn fwy twym nawr. So dyna yw thing newydd o joio. George, pa masg da ni'n prynu? Ddim siwr. Rhaid fel artisan masks sy'n cael yn fel Venice. Diamond Casino Heist, ie? Heist mask. Ie, mae fe gallu dewis unrhyw rai o rain ti eisiau. Ydy? O, hwnna'n ffynnu. O, fi eisiau un doniol yn. O na, fi ddim eisiau snwd. Fi ddim eisiau neud fel fashion statement. Mae'r un ci yn cool, just dwi'n eisiau cael yn... Monster. Dwi'n eisiau bod yn furry. O, mae rhoi monster yn funky. O, mae un fel Day of the Dead. Mae'r un efiliad, dweud. Deity Sea Beast. O, hynny'n hilarious. O, mae yna fel rhywbeth o fel Lord of the Rings. A dwi'n na? Red monster, black monster, white monster yn edrych fel orc. Mae Rosid wedi dweud beth sy'n bod dy furries? Question mark. Byd? O, ble mae furries? Na. Dwi'n eisiau misrepresentio nhw, so... Dwi'n eisiau... Fox ac... Wolf o hwnna'n evil. Edrych. Wel, dyna chi stori difyr. Achos o'n i'n neud sesiynau ar y PC yma dros yr fel cyfnodau pas o stuff pan o'n i gyda sesiynau mewn person. Oedd un o'r pobl ifanc wedi rhoi linkoi Windows account ar y PC yma. So oedd profile fe'n popio fyny. A oedd y cefndir yn fel furry. A
O'n i eisiau newid yn sydd, fel, beth sy'n digwydd, fi ddim yn deall, meddwl, mae rhywun di hacio fy cyrifiadur. O na, mae hwn, fi ddim yn nabod y scene yma, o'n i just yn ofn yn meddwl, fi ddim yn deall e. Ydy hwn yn rhywbeth odd, ydw i'n mynd i bod mewn trwbl. Holl pethau stupid ma, right? A wedyn nes i sylwi, mynd mewn i'r Windows profiles y pethau, a sylwi beth oedd wedi digwydd. Oh my god. Fi'n cofio negesio ti Owain i'n dweud, recofio hwnna, beth dylen ni'n neud? O'n i mor... oedd e just... Nawr fi'n gallu chwerthin ar fe, ond ar y pryd, o'n i fel, oh my god, mae hwn yn horrible achos sa'n deall beth fi'n mynd i neud a... Faint o wybodaeth mae'r person yma gyda. Oh my gosh. O, mae yna rai ar gyfer Casino Heist. Emojis. Ie, hynny ti'n gael. Oh. Heist yn cael un Casino Heist. Sorry. Oh, sorry. Okay. Ie, rwy'n fi'n dewis geometric un i fi. Ti cael masg yma. Mae un mochyn. Mae'n ar y roof, rwy'n meddwl. Oes. Grinna. A fi di pryn. Rwy ddim cael e. Mae'n amser. Oh my god. Mae o. Dal ar y mynydd. Okay. Rwy'n tiw dewis. So be ni'n neud, boys? Mae dy fi masg. Os di'r helicopter yn barod amdano ni, na boi yn seithi ni, so... Dos di fanna, a di bod yn barod i fynd o'n i rhedeg at chdi. Oh, naeth rhywun seithi fi. Ace official. Ydy e'n dal ar y mynydd? Ar y to. Rhywun angen mynd fyny a sort o fe allan na. Right, mae rai fi prynu stuff. Ammo. Fel fi. So, inventory, ammo, Oh my pinball gosh. cup, military. Rwy'n redig allan o bloody rockets. Os ti'n mynd i griffin i fatha'n onast, ia. Dim... Oh, crap. Fi really wedi miso 2 waith fanna. Mynd o'r rownd o'n di. O'r pa to ma fe? Dwi'n meddwl o'n i just rhedeg i helicopter a mynd o ma. Dwi'n meddwl sgwrs far ar ôl ni. Dwi wedi cymryd helicopter ni. O, paid. Weather security consulting. How can I... Mae di chwythu fo fyny. Got it. Da. Pa to ma fe ar? Sugar. Allan o iawn. Oh my god! What was that? Was that a bloody grenade launcher or something? Ydy yn y hyfrenydd? Na, mae o. heavily. So, allan mae'r... Okay. Iawn, da i angen sy'n o ma. Fi di cael the pick-up thing yn barod i ni. Yeah, dim point trio brwydro'r boi yna, mae'n psycho. Di helicopter Just yn cael hwyl yn chwarae'r gêm. Di reit i helicopter fi. Yes, go on. Yndi, helicopter fi ffordd iawn yn. Dwi wedi gynnu fo i...
O, stopia. Dyma'r helicopter. Helicopter di chwythu fyny. O, dwi'n mynd i ffwrdd rhan di. Later, homie. Just wedi galw mugger arno fe. Ti'n gallu mynd mewn i passive? Mae'r helicopter dal yma. Mae'r helicopter dal yma. O iawn, fewn o fo ta. No ni jyst chydig i ffwrdd. Ie, he mugged him. Has been taken care of. Ww. Uh-oh. Unrhyw eisiau lift? Oes. Ydi... Oh, sorry. Ydi fewn o fyna. Need me to bring you a ride? Oh, na! No, Oh no, my no! god! Oh my god! Di gwasgu bod yn wrong. Oh, man. Oh, dyna'n anffodus. Ie, dyn ni jyst angen jyst gadael yma. Cos mae yna lot o bobl o'n ffordd o'n. Ydy hwn yn ti? Oh, mae'r gai yna. Boi yna. Grow up! Right, fi'n mynd gyda ti o. Ie, jyst dwi'n tol chi fel yna. Pawb galw, like, mugger arno fe. Galw Lamar, a wedyn... Buckle mugger arno fe, just annoio fe. Ac hefyd mercenaries. Rosin di dweud, shout out quad bike driver. Okay. Colin Bugger yn bloc, di fi. Ti meth... alright, ti Dwi wedi gwneud y mission. An organisation of moving heist prep equipment. Hwna beth mae'n dweud os mae rhywun yn gwneud like, heist prep mission fel roedd ni'n gwneud. Okay. So dyn pawb ar y map gallu gweld nhw a mynd, right, yn mynd i screw lan y mission nhw a lladd nhw. Beth yn o'r boi yna? Ace rhywbeth, ace. Yeah. Dyna gyd o'n i gallu cofio. Bydd e'n syniad i ni... Mae'n mewn i private session i gwneud yr actual heist. Ie, 45 munud. Ie, bydd fi gwneud hwnna. Bydd fi'n load o un lan pryd ni'n... Sut mae boi sy'n lefel 7,927, ie? Ddim yn hacker. Hwnna'n definitely hacker. Peidiwch trio cicio fe, neu reportio fe, oherwydd mae'n Dark arts e fe, bydd e'n gwybod ffordd o meso. Na, Martin Spoitoro. Ie, mae'n mod menus sy'n like, detector reports a blocio nhw, a wedyn just cicio ti o'r session. Oh dear. Like, come on, Rockstar, what the hell? Yeah. Ace Official yn 1, 2, 3. Mae'n teimlo fatha... Ie. Hynny'n ti. Rwy'n fi'n just... whoops. Clirio ffordd. Ooh, pardon me. Oh, nice. Rwy'n ddim yn fi, rwy'n y Pepsi. Pepsi? Un boi fyma, level 532, de. A ti sbio stats fo, so mi un yn pasio'r bar gynta. Pobl sy'n gwneud hwnna i just like buffio lan y level, rwy'n meddwl, mae just drist. It's like, how? Yeah. Ella dwi'n swnio fatha goody two-shoes neu be bynnag gwain neu fatha hen ddyn, de. Dwi'n serious ddim yn dall pobl sy'n hacio online. Yeah. Dwi derbyn sy'n chwarae beth single player a ti eisiau gorffan beth fer yna, ond fatha... So, dwi'n dilyn, dwi'n chwarae dipyn o Warzone a falle. Some point chwarae fo wan, de. Mae Warzone yn just yn hacker central. Yeah. Pan mae rhywun actually'n cael chdi'n onast yn Warzone wedyn, ti'n methu derbyn o, cos ti'n benderfynol na hacker dio. Mae'n thebyg, dim hacker dio.
A mae'n just reid blas drwg a dyn ti'n stopio chwarae fo. Dyna pam fi byth yn chwarae fe Emrys. Byth mynd i, byth... Wel, fi wedi unwaith, ond dyna fe. Final Fantasy 14 ar y llaw arall, hollol onest. Yeah. Nah, just... Fi just... Ond fatha, Yeah. mae o'n Mae ddim yn thing... apelio at fi, y style format yna ddim yn apelio at fi o gwbl. Fi'n credu achos falle fi'n rhy amyneddgar i dysgu i wneud yn digon dda. Fi eisiau'r instant gratification o gwella mewn gêm yn gyflym, neu deall y gêm i gallu gweld patrwm i sut i wella. Mae gemau fel na, just gymaint o chaos a mayhem. Warzone, lle. Yeah. Oh, bloody hell. Lot o... Ace Official wedi just flatno fi. Mae'r boi yma probably yn Warzone player. No offence i Warzone players, ond mae just... No, I didn't get him. Right, rwy'n just mynd mewn i a solo session. Am I really out of all of them? Pam yn saith i fi? Where's the thing? Oh, Ace Official eto. Am tyr wedi neiso fo. Eso fe mynd i Na. ganda. Kill If the- anything, kill the mae hwnna'n mynd i kindness. ego fe ymlaen Did I mwy get yn do e. Oh, buddy. Oh, Jesus. Solo session. Yeah, gall pobl darllen hwnna ffordd arall. What? What's up, Grave? Oh, Right, bydd fi'n invite ti nawr i new session. Yeah. Invite sent i Emrys. Ac invite sent i Morgan. Okay. Sy'n byd e, eto. Yeah. Yeah, fi'n credu mae hwn yn... Sut fi'n gweld yr invite yna? Great. Ie, sut dwi'n gweld o? I don't know. Ti'n methu ffeindio fe, just click your join game arno players list. Ta beth, dwi'n hofyd hwnna bob to. Mynd ar friends list, yeah, click your join arno fi. Bob to'n hofyd hwnna. Yeah. Mae hwnna'n loads house yn do e. Right. Accept game invite. Right. Yeah. $39 munud, boys, ydyn ni gallu neud e. Ni di bod yn adeiladu hwn, fyny am hwn am... Mae'n teimlo fel misoedd. Should we just Google Diamond Casino length? Just i gweld faint o hir mae'n... Na, dwi'n... Fi'n siŵr. Y general o thumb efo ni ydi, os di o'n rhywbeth efo police, dyn ni'n am spellan. Yeah. Wel, mae'r heddlu ym mhob man, a maen nhw wastad yn ymyrryd mewn popeth, so... Fi'n trio mynd mewn, a mae ddim yn gadael fi mewn y car ti. O, dyn ni ddim yn yr... Ie, ni angen mynd mewn i'r mission gyda. Dyn ni ddim yn yr... Ti eisiau gyrru thing i ni, ie? Oh yeah, right. Ojo Inc eto. O! Your mental state level is rising. Players will earn RP for killing you. Carry hyn of nain.
How long does Diamond Casino Heist take to complete? Mae rhywun yn dweud, about 20 minutes max. If everyone knows what they're doing. Oh, my bad. It also means setups too, completely from the start. 2 hours. Oh my gosh. Emrys Hobo eviscerated you. Oh! Dyna gair posh yn dwi? Am just lladd rhywun. Rwy wedi invite ti i'r... Ti wedi invite... Accept... Oh, yeah, ti wedi. Sorry, fi mewn y menu, so rwy ddim yn bloody dangos fi. Fi wedi hefyd. Nice. Pa mae'r anodd allan really bod, cos mae bob un mission GTA, more or less, yn diwedd yn mynd dos i fama, saethu pobl, Yeah. a chydau ffwr. Yeah, but literally yr un peth pob tro. Yeah. Yeah. Right, pawb mewn i'r heist prep room ta. Okay. Ooh, Ni di unlock-o'r... ni'n gallu neud e mewn amser. Ni di unlock-o'r whiteboard newydd. Whoop, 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 whoop. Hwna'n cyffroes. Oh, mae Lester yn siarad. O, fi'n colli'r holl manylion nawr. Sorry, pawb. Rhaid ti dweud i fi beth sy'n digwydd. Oh. Cool. Oh. Time to welcome your friends to the party, if you are happy with this plan. Yn gol ystod yma. Ooh, dwi'n lycio mats chdi. Ni ddim yn gallu clywed beth ti'n clywed, ddo. Mae'r ble ti, Dwi'n guys? mats chdi. Right, pam wedi ddim yn dangos ti ar y... Yeah, cool, yn dwi? Sniper oedd un fi. O, mene, rwy'n mynd i just... What the hell's Dwi'n going neud on? o ddechrau chdi, de. Ddim yn dangos ti ar yr, on the heist takings. Try hynna. Your CEO has resigned. Oh. Beth digwyddodd, ddo? Ond ddim yn dangos ti ar y bloody cut. Oh. Paid dweud ti'n cymryd yr arian i gyd i ti, o? Ddim eisiau. Ond os rhaid, mae rhaid. Oh. Wow, hwnna'n greiddiol. Spider-Man, wow, diolch. Oh, yes. Yes, Oh my gosh, naeth ti'n neud e i Owain, wedyn tafu fe'n wyneb fi. Hwnna'n ofnadwy. Oh. A ti'n neud hwnna? Yeah, good. Sut fi'n ffein... Oh, just point, classic point. Os ti'n dal... Paid, boys. Paid. Stop. Ail, okay. Oh, nice. Os ti'n Beth mynd fi'n i dal? style, ti'n gallu newid o fanna. Le fi'n ffeindio style. So, ti'n dal y options. Yeah. Anyway, dos i style o fanna. Ydyn mae o dan action. Voice chat, kill yourself. Highlight player, hide options, services, vehicle style. There we go. Action. The bird, salute, jerk, air thrusting, knuckle crunch, slow clap, face palm, thumbs up, jazz hands. Doc, ti'n an. Class. Class. So beth fi'n gwasgu nawr i trio... Just push ar A wedyn. Hey! Yeah, pryd ti wedi select o fe, a ti'n just walk around, ti angen gwasgu two joysticks mewn. A wedyn gwasgu two joysticks dwy waith i gwneud y power move. Right. Yeah, trio rhywbeth gwahanol fi'n gwneud. Wyt ti wedi ymuno'r ar Fi wedi, yeah. thing? Yeah. Yeah, fi'n credu. Did it? Sut fi'n actually gweld? Oh yeah, ti wedi. Awesome. Right. Yeah, mae literally ddim yn dangos ti ar y... Why doesn't it shuffle me? I'm gonna rock. Right. Oh, select start to invite other players. You can set the finale when you're ready. Right. Ooh, arian am ddim. Cael nhw. What was that? O! Mae ffôn gostio $1,000 i fi! Brilliant. Beth oedd digwydd? O! Una. Oh! Cael yr arian. Ti'n cael arian? Na, fi ddim. Fi'n cool.
Slow clap. Fi'n mynd i wneud slow clap. Achos Owain, nes ti ddim gweld y cyfarwyddyd i wneud hwn yn gyflymach, so fi'n rhoi slow clap i ti. Right. Yr entrance A yw'r ti main di clywed door. e? Yeah. The exit, ni gallu just mynd nôl allan trwy'r main door. O na, ni methu. Okay, never mind. Exit. Waste disposal neu staff lobby. Yes, waste. Neu roof terrace. Ble ni eisiau exit o'r... O. Cefn, bydd y llydi'r cefn. Remember waste disposal. Ie. Dwi'n dweud waste disposal. O, ni methu. Ni methu dewis. O, Okay. dy bynnag sy'n gael. Oh, funny. Oh. Your gunman can act as a decoy during the getaway and help distract the cops for 30,000. Yeah, sure. Duet. Clean vehicle. Your driver can park a clean vehicle during the getaway that you can switch into to help hide from the cops. 20 grand. Hell yeah. Yeah. Dwi'n gyd mi o'n Morgan dal yn dillad bins ni. Ti'n gallu newid hwnna trwy style menu. Neu bydd ni'n newid automatically. Edrych ar hwnna. You look, o, mae'n dweud. Right, freak out. Rwy wedi invite ti i'r heist. O, edrych ar hwnna, yn funny. So dwi'n acceptio Bydd yn mewn y ffôn rhywle. Either mewn y missions thing neu texts. Neu rhywbeth. Bydd yn dweud Casino Heist Big Con. O fi. Email? Na, dyma Ddim email. Un yn nhw. Secure Text. search? Job list. Invite to methed up 1 to 4 players. Na, Gerald. Fi ddim gyda option. Bydd yn mewn fan'na rhywle. Maze Bank? Na. Diamond Casino and Resort. Time to cash in. Na. O, ydyn ni gael mynd i friends accept invite o fenna? Dwi'n meddwl dyn den. O, join game. Na, ni barod. Emrys Dwi'n mewn. hwnna unwaith. Yeah, so What ti'n gael mynd was i this? friends. Sylfenni What's wedi this? ymuno. What's What's that? Do. Gwylio am y Right, pobol close. hackers yma. So, Sut fi'n os cico fi'n rhywun? gwasgu join game. Yeah, come on. Come on already. Stop. Ooh. Oh, cael gwared o'r boi yna. Rwy wedi cico fe. It's gone. Good. Good. Purchase standard armor? Yeah, please. Yeah. Right. Ooh, dyma'r un mawr, boys. Cool. Wedi pa wedi purchase our armour. Do. Yeah. Barod am hwyr. Ready to rock. Fydd hwn ond yn mynd yn dda, wan. Hell yeah. Wel, mae wedi wneud popeth arall, so dim ond dda sy ar ôl. Come on. Just didn't understand me. You know, I had like too many ideas. So now I'm just concentrating pretty much full time on the vape. O, bod i peth na i mab. The algorithm's a bitch though. Yeah. Y main boy, ie. Jimmy. Yeah. Good, Uncle Les. The Jimster. You know what? One more word and I'm gonna put you on a terror watch list, I swear to God. You got a girlfriend. Wendy, get this dope cleaning toilets. I don't want to see him for the rest of the day. Yo, will you go clean the toilets? Like, now? Oh. Fine. Ah, good. Come on, let's do this thing. Time to Oh. crack that diamond. Dyma ni! Casino who would clear any one of us out. Leave us. Ah, ti'r cool guy ar y sofa. A dyn ni'n ddechrau tramps. Yeah. One thing. Mae'n atgoffa fi o Ninja Turtles, a ni yw Bebop a Rocksteady, a ti yw fel y main guy, just chilled. You know, we have Mae'n y gem newydd, prepped. O, fi'n edrych ymlaen to hwnna, bydd rhaid ni Ie. stream o hwnna. Os- Yeah, send her down.
O, mae Lester yn ffansio hi. Exciting day. Is, Yeah. Regina going to be joining us? Regrettably, Miss Chang was called back to the mainland. I will be representing the holding company's interests. Yes, that is Oh. Aw. regrettable. If everything is in order, shall we continue? Yes, Ah. a few more decisions to be made, but then we can proceed. Poor Lester. Do the honors. It's Oh. Oh yeah, hwn a good cut. 70% 15-15. Ie. Dwi'n... Ond fi a mam y profiad, felly byddwn ni ddim gyda siawns. O, dwi'n gallu... Okay, ni angen dewis Oh. pethau. So the entrance, not selected. So be ni'n mynd i wneud? Oh, by the entry disguise, you select. time to pick the con and what you'll be wearing. Wyt ti'n penderfynu y things yma neu fi... Ie, ti sy'n gorfod wneud hwnna, fi'n credu. Ie. Right. Mae gen ni option fan hyn. Ni gallu either poso fel bug exterminators, neu ni gallu poso fel young ancestor posse. A dyn ni'n cael getaway gyda young ancestors achos... Ie. Mae cymeriadau ni gyd yn edrych yn hen iawn. Bug, ie. Na. Ni ddim gallu Mae cymeriadau fi a Morgan edrych na Bugstars. O, bydd ni'n Yeah. cael suits wahanol yn automatically. Depending ar... Iawn gwyneb ni, mae tattoos gyda... O ie, okay. Young ancestor cael tattoos. Alright, so bug stars. O ie, Ie. Bugstars, ie. Exit disguise. Now, you want something Hey to now, change into I'm a after you Bugstar, get involved? so fi gallu canu hwnna Guessing wedyn. right up to the end. Go play. So ni cael... Yeah, new skier definitely swap team. Ie. Right, your exit. Everything's going to plan. Shooting What's your exit stars. strategy? Break the mold. Choose your planned exit route. Each route you select has the pros and cons. The fastest and more obvious routes might not be the easiest or the quietest. Oh. Right, so staff lobby, southwest roof terrace, waste disposal. Mae roof yn teimlo fatha hassle. Yeah. Yeah, So waste disposal, Yeah, Kevin. swn i'n dweud. yeah. Yeah. Mae yna thema fan hyn, Bugstars, Bwriel. Yeah. Right, pa... Na. Pa I've buyer. lined up three potential Three buyers for the buyers. take. Beth yw'r I opsiwn? wanna move Beth yw'r the score opsiwn? quickly, It's so gallu clywed we'll be Lester? heading straight from the casino to the Na, drop-off. ni ddim yn clywed Buyers unrhyw beth. upstate will net Bydd us pawb the most sy'n gwylio'r because stream they're yn gwybod, furthest ond away. ddim ni. We'll lose a bit on the Gyd i ni deal wneud y with the buyers in penderfyniad the city, dros but ni. Ie, it ie. might be worth Cer it amdani, for bydd e'n bach o the surprise I ni. Oh. Right, mae gen ni option. Mae yna 3 buyers. Mae yna low-level buyers. Mae nhw'n rhoi ni yr lowest amount of arian. Mid-level buyers a high-level buyers. The low-level buyers yn mewn y city. So bydd nhw'n really gyflym I mynd I ar ôl y heist. I just cael gwared I fe. Ooh. Mid-level mewn y middle o'r map. A high-level lan yn Pluto Bay. So nhw'n Low furthest I fi'n mynd am. ffwrdd. Ac wedyn o Be fwy ti'n o meddwl? arian. Low byddwn ni'n dewis. Low neu medium sy'n ei ddweud. Oh, dyma'r Mid. difference or potential heist take. A low level, 1.9 million total. Ie. High level, Digon I fi. 2.1 million. Na, hwn ddim yn each, hwn yn total. So bydd hwn yn Ie. cael ei shared. A hwn yn y potential take, dim yn actual take. Mid. Only mid. Yeah. Wyt ti gallu gweld y map yn newid? Ie. Ie, dw, ydyn. Ie. Nid yn edrych fel o'n galetach, mae'r hwn yn spread across, like, hanner y map. O beth ti eisiau un yn y tri? Lle yna? Remefel. Low Neu te. ydy'n, like, Low. 3 opsiwn I mynd I. So ti gyda 3 opsiwn I gallu mynd o fe I. Mae hai'n edrych yn haws na mid. yeah. Cos munud sy'n na, ti'n nawyd. Neu ydy e'n, like, option o 3 pobl I mynd I. Opsiwn fi'n credu o'r 3 llefydd o safe houses, dwi'n credu yw Oh, ie. ond fi ddim yn Ie. siŵr. Lined up 3 buyers to pay for any loot you steal from the casino. Buyers that are further from the casino will offer more money for the stolen loot. Beth bynnag wneud fe Ie. penderfyniad, mae 24 munud. Ie, Ocê. ti'n mid. Go on te. Okay, ni'n barod te. When you're ready, Go on. Ars munud. I'll be running things. O'n Lester, shut up. Right. Now's the time to Oh, assign the man. cuts. Ac How hwn much on with the spoils dda. is everyone gonna take? Classic. Geiriau ola ti, Emrys. Ei, as long as dwi'n cael 15% fi, dwi'n hapus. Ie, a fi, 15% yn lot. Mwy na byddwn ni'n cael... Shotgun first, 15%. Oh, dear. Wyt ti'n hapus o hwnna? 25?
60, 15? Dwi'n meddwl o'ch di cymryd mwy, cos mae'n fwy o jans ti'n wedi cael ymlaen chwarae. Wow, dylen ni cael mwy na hwnna. Pam ti rhoi fi 15 a Emrys 25? Oherwydd fydd ti'n dweud ti'n mewn am yr experience. Na, fi ddim! Na, 40... 20 a 20 then, neu gwell ratio na hwnna. Hwnna ddim yn dig. Fi'n... Beth ti'n player takes Mae ti? gwir yn dod allan o'n. No way! Beth ti'n dweud am y player take ti? Player take, mae'n dweud... Wel, mae'n 1-5 dim, 1-6-5 dim. Ie, hynny di bywyd. Nice. There we go. Right. Ti'n bod yn bach yn embarrass, really, ei ti? Oh. Fos i'n talu yn bob dim, ddo. Oh, ma'n o'n wir, ie. Oce, digon Ie, teg. rwy'n A talu ti am y gyda setup. risk i gyd. Ie, Ie. ma'n o'n wir. Digon teg. Dyl ni ddim mewn i... fe bell. Gew pig? Sorry. Bugman. Disguise yn syniad da. O, nes i'n dewis y masg yma. Oedd fe'n literally like a set rwy'n dewis yw'r set ni'n defnyddio. Oh. Okay. Rwy'n mynd am y fox. Oh! Ready? Hang timer yn mynd ban. Bob lwc. Poblwch pawb, gweld chi ar y diwedd. Na, joc, ni mi gweld chi trwy'r fe gyd. O, beth nhw'n dweud? Alright, let's go for it, people. We won't let her down. For mission control. Oh, God. Oh, ma' hwnna'n cyffroes, guys. Heist cyntaf. Oh, fi'n stuck ar edrych Ie, ar Leicester. Kevin Lester. Fi hefyd. Oh, God. Oh, man. O, na fa. Oh, no, it's fine. Phew. Cos rwy'n cold yn edrych. Yeah. Okay. The big con. Right, bydd rhaid ti siarad trwy be ni'n neud yn o. Right, ni'n mynd mewn i'r Bugstars van. Yeah. Bug bombs are go. Oh, Take beth di Lester dweud? and security is expecting exterminators at the back entrance. Security... You just gotta fall back on the hits. O, Team Lives 1. Tell you about the time we pulled Ooh, os mae un yn ni marw, mae ni gyd yn marw. Yeah. shut up about that Oh, God. or save it for the book I write when I retire again. Oh. Just act like you like killing things and Oh. Rwy'n ti'n cael fwy wedyn, wyt? pryd ni'n cael o'r arian, y fwyaf ti'n cael ei seithi, fwy o'r arian ti'n colli. See, dyna pam o'n i'n dweud low level, ond na, mid. Da ni'n mynd i'r casino, rhaid ni literally gamble ar hyn. Yeah. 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 Yeah, ni'n mynd Popeth i'r ar casino coch. Apparently nhw'n expecto ni trwy'r Kevin neu rhywbeth. Rhywbeth Lester yn dweud. Mae'r Team Lives un yn poeni fi chdi. Hwn yn meddwl bod un o'n ni gallu marw unwaith. So ni cael Ie. un life, extra life rhwng fy ni gyd. So mae Morgan yn gallu marw unwaith. Yeah. Ha. O bydd fe'n ffain, bydd ni ddim angen e. Bydd Fi ni'n ni gadael... ddim angen e! Ie, edrych bydd ni'n gadael disguised mewn news gear. So bydd ni'n gadael disguised fel SWAT team a bydd neb yn gofyn unrhyw cwestiynau. Na. 100%. Dwi'n mynd gweld ni'n iwsio gynnan hwn. Na, bydd ni'n silent a just... Bydd nhw ddim un o'i gwybod ni'n ffona. Oh. Mae'n just mynd i cymryd ei swydd i bloody gyrru fan'na. Oh my god, beth ti'n neud? Sorry. Mae ddim yn Tired suspicious o.
Sorry, Ar, dynafio'r gun i saethu'r cockroaches. O ie, hwnna pam ni'n plant o'r cockroaches. Fyna. Dyna'r reswm, ie. Mae gyd yn neud synwyr nawr. On the road again. Okay. Dwi'n mynd i agor drws o'ch chdi, ond o'ch fi. Whoops! Oh. Sorry! Os ni'n cael blymyn heddlu ar ôl ni nawr ar y pwynt yma, dwi'n mynd i lleihau ei siawns ni o gorffen y gêm. Wel, y heist. Fi ni'n ffain. Ni'n ffain. Cockroach fan, mae fe'n... Hell awaits if you're having fun. Oh. We're gonna rock. So, tactegau pawb ar ein ffordd, be ni'n mynd i wneud? Just bod yn dawel, o'n ni'n gallu peidiwch seithfi'n rhywun os until ni really angen. So cadw gyniau i ffwrdd, peidiwch ag dangos gwn i neb. Yep. Os ni'n gofyn pam ti fy gwn, dweud na fel ti'n cael gwared o cockroaches. Dyna ni. Shoot the nhw yn y pen, cockroaches. tair gwaith. Okay. Cockroaches yn gallu byw trwy nuclear holocaust yn this, so... Yeah. Hey, you're gonna live through this buckshot! Mae'n nut, faint o weithio mynd i chdi drifo i'r casino yma yn y missions mae'n gyd ynddi. Yeah. Faint o weithio dyn ni wedi drifo i'r casino yma just i hitio thing a'ch ddawr a drifo o yma. Yeah. Keep your weapons concealed to avoid alerting guards. By the rear entrance. They'll buzz you in. Okay. Remember to be cool. They're expecting you. Okay, cool, nawr, cool. Cool, dude. Dwi'n falch ti wedi symud server fi, cos rhaid eich ymwneud Oh, sy'n yma. yeah. Be nhw wedi spoilio fe i ni. Okay, remember, you're just a humble pest control team. You are very boring. You live for fumigation. You live for fumigation. That's it. Head through the door to the staff lobby. Oh, wrong door. Oh no. I'm in a cutscene. Dwi'n cael face tattoo fi. Yeah. A Joker. Ti'n gwybod bod i'r insane clown posi? No. Yeah. O'n nhw'n wrestlers neu rhywbeth? Wel, na, di rappers ydyn nhw. Mae gen nhw'n Wrestling Federation, de. Ond nhw'n nuts. Ie, os ti isio, fatha, rhyw dro, just iwsio private browsing a googla insane clown posi. Mae nhw'n reit nuts. Yeah. Someone will show you through to the infestation. Take the stairwell on your right. So far, you're in the staff lobby. Try your best to act normal in front of security. Okay, now go to the double doors behind the main desk. No one Oh, will wrong way, wrong way, wrong way, wrong way. have free reign of most of the Pam? staff lobby, office, Wrong way. hotel. The vault? Not so O'n nhw wedi dweud y much. grisiau. Ble ni angen mynd? Go to Agatha's. See here, just some pest controllers looking for Oh, ffordd hyn. Keep your cool and get to Oh, already bron wedi blow over. No. Dim yn gwybod dde a chwyth. Mae'n poeni. Dwi'n mor peth am security, ti'n os yna un hyn i escortio ni nesa. Yeah. So nhw'n boys proffesiynol iawn, ydyn nhw. Wel na, byd nhw wedi gwneud rhywbeth o search byd nhw, os byd nhw'n dda. A byd nhw bennaf wedi marw. Trwy fyna? Let me just check. Offices. Yeah, ffordd hyn. O, iddo. So beth ni fod wneud pam ni mewn, ddo? Hey,
think It's neat. Up this way. Oh. They're thick as fleas on a farm dog up here. Mae gan da ni ddim yma i actually neud y cockroaches, by the way. O, oce. Be ni Cover, fan mae'n dyna. neud e? Oce. Yes. Hard cash. O'n i ddim di clywed gan Lester gweld, so son i siwr. O'n i bai bod nhw'n dweud, now, you've got to do da-da-da. Byddwn ni ddim yn gwybod. Right, go to the basement. Cool. So hyn on a... The bugs and get to the cargo elevator. Ignore the bugs, go to the cargo elevator. Hack the keypad. Oh gosh. Oh. Sut fi'n Ti hacking wedi hyn? gweld gêm yn House Flipper? Na. Sef gêm, holl point o gêm ydy first person, lle ti'n llnau tai. Skin grafts or Be, ti di meso fel lan? select the partial Paid. tiles and move them to match the fingerprint on screen. Once you've made your choice, run the simulation and O'n fi'n gweld ar y stream a gallu Ie, gweld beth ti'n ar ei gweld. holi, so- ti'n gweld o fyna. Yeah. Ti angen cael y patrwm. Oh my god, mae Emrys yn awesome at Ar-lein. Oh god, oh god, oh Fi'n- god. Fi'n crap, so... Da ti di gadael fe neud e. Yeah. Mae fe'n You really really should've. cyflym yn neud stuff hwn. Os chi mynd i... Top there, top fideo- there. Top there. Top there. Signal match, yes, got it. Oh, mae yna tree. Shit. Yep. Oh. Yep. Yeah. Diolch beth. Yeah. Yes, un mwy. Mae gen i 2 munud. Go on. Yeah. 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 Thing yw, Yes. ni cwbl o... Okay, fine. Hack success, ni'n cael e. Good job. Good job. Whew! Da iawn. Alright. Da iawn dan pwysau fyna. Chwarae teg. Na i neud y push-up bottom elevator minigame. as far as those disguises will get you. Make sure you Dyna ti, 20 ti wedi cyfiawnhau. Okay, so ni angen bod yn sneaky fan hyn. Ti'n Okay. freeloader hynna bryd de. Yeah. Gan ti'n neud dim byd am dy bres. Wel, fi yw'r person sy'n cadw'r cyfathrebu i fynd. Be ni'n neud, boys? To enter stealth mode, press L, sneak up behind an enemy when unarmed, using a meat or using a well, hold it. Wait. Oh yeah, it's got the come out. Press Na, dim o gynta. Ti'n neud e? O, Ia. ti yw'r Owain o'r thing, gyda'r biggest cut. O, ti gyda'r weapon. Na, ddim nawr. Mae'r boi arall yn pasio. Oh. right, everyone. Oh, God. these doors. This is supposed to be What? Un point. Pam fi'n dilyn ti, Emrys? Na. We're almost there. Come on, let's go. Oh my god, ni... Peidiwch, yeah, neb cael ei, like, aros. Hey, who the hell are you? Oh, fuck. Get out. Oh, God's sake, mae Oh, wedi ffein- na. Damn it! Oh. Mae'n rhaid gweld ni. O, dylen ni di aros tu ôl a gadael ti Ie. wneud y bit yna. O, nawr mae jyst yn hell. Oh, for God's sake. Hwna'n harsh. Yeah! Good attempt. Un live. Mae hynna'n dda... Ydy o'n stopio chdi just bod fforsio fo? Yeah, Ie. right. Efo gynna. A chi bod yn subtle. Ti'n gallu just mynd syth mewn i'r mission na, ddim gorfod mynd trwy'r Quick jargon a restart. crap. Yeah. Right trigger. Right trigger. Mae'n depend o ble na'n restart ni, though. Ie. Hopefully ar sneaky. Oh, Hopefully ar sneaky part fanna. Oh. oh. Hwna'n good. O, mae'n iawn. Okay. O, hwnna, just nôl un. Okay, ti'n mynd gynta then. Right here, yeah, right ar dechrau o'n mynd mewn. Come on, quick out the chute. Ie, yeah, ni ddim di wneud lot, ydyn ni. Ti just Take the stairwell on your right. Up yn neud y thing fingerprints now, ti? Yeah. Ti eisiau trio fe, Emrys? Yeah, mae Emrys wrth ei bod gyda nhw. lobby. Try your best to act normal in front of
Dwi'n Morgan yn freeloadio yma, nid yn byd. Na, fi'n 20%. gwybod... Na, fi'n Easiest. adnabod... Gwrando, fi'n adnabod beth yw cryfderau a gwendida'r grŵp, a dwi'n dewis penderfynu taw Emrys dyle wneud y fingerprints. Dwi'n teimlo ddo fi wedi cael y 25% fan de. Oh, whatever. Mae rhaid i rhywun... Fi yw'r glid sy'n cadw pawb gyda'i gilydd. Bug guys, up this Come on. way. They're thick as fleas on a farm dog up here. They're thick as fleas on a farm dog up here. Just like we planned. Ignore the bugs and get to the cargo elevator. Bing, bing, bing. Ding, bam, bam. Cael diod? No. Beth? Fel diod. Na, jyst ni'n gallu cael diod wrth i ni aros. Na. Just dim byd Yn ôl, arall. e? Ne'n neud. O, fi di roi ti dan gormod o bwysau na. A'r funny thing yw, achos Owain yn stream o fes, dim modd i ni gallu helpu o gobl, achos so ni'n gweld beth ti'n gweld. O wel, mae'n iawn, beth ti'n ffain. Ti'n edrych yn hyderus yn neud e? Na, de. O, Ond mae hwnna. cymeriad ti. Y tatŵ, dwi'n na. Ie. O, sut ydych chi'n pwysio Y ydych? Ddim yn gwybod hwnna. O ie, ti angen yw. Ie. Fi sy'n ffindio yn ola. O, na. Mae'n sy'n na? O, na fa. Success. Hei! Hey! Oedd pob ffydd, pob ffydd. Mae'n siŵr... Well, this is as far as those disguises will get you. Make sure you're not seen and get to the man trap. Dwi'n dal nôl o yma. Ie, ni'n cuddio. Mas o ffordd. Hyn yn mynd i bod yn blomyn Big galed. blue sky. So nawn ni gadael ti mynd o flaen ni a neud e. Ie. So hwn... Ie, so ti eisiau hitio'r un yna oes? Wedyn y boi reception, ie? Ie, rwy'n mynd i Ie. trio cymryd allan... O, mae'n y boi at fanna hefyd. Symud. Mas o ffordd. Os mae'n gweld ti, ni'n game over. Mi o'n mynd allan am Andy. Na fa. Os ti'n edrych ar y map, mae'n really handy achos mae'n gweld visual line of sight. Ie. Ie. Patrums nhw. Os ti'n dilyn y patrwm Stuck to- yna. Stuck to all the wal, ti'n mynd e? Ar wan, ar y wal. Quit dawdling and get through Ie. these Rwy'n mynd i trio... Tu ôl o wal. Tio! Sugar, beth ti'n neud yn data? O, iddo. Oh my Oh god. my god, oedd hwnna'n agor. Sut oedd e'n gweld fi? Watcha mynd un dod allan fan, mynd un dod allan. We're almost there. Ie. Come on, let's go. O gwmpas tu ôl o wal yna. Ie. Wff. Almost there. Come on, let's go. Ie, bend up mae hwn yn fel solo thing. Rwy'n Oh, symud sugar. fanna, really? For God's sake. Kidding. They know you're not
Right, guns nawr, pawb. Cos pa'i chwarae o gwmpas, mae rhaid ni just Mae safety methu pawb. newid. The hell? Rwy wedi marw, sorry. Oh, mae di safety fi yn y pen. Right. So fe yn mynd... So un hwnna yn literally troi round nôl y ffordd rwy'n Ie. dod. Pwysio R1 ar y wal Ie. canol na am drownd, ie. Ta beth, ydw i gallu seithi fe heb alert o pobl arall? Probably not. Os gyda chi silencer, dyna'r cwestiwn. Na, nhw wedi cymryd y holl guns ni, so ni just cael Do. pistol. Oh, poop. Yn mynd i cymryd amser yn meddwl. Ffaith bod ni angen bloody cerfyd trwy holl section hyn. Ie. Really annoying. To shoot. Boss lady's Ready. office is crawling with bugs. Take the stairwell on your right up to the first floor and follow the hall around. Someone will show you through to the infestation. Good work so far. Ti eisiau go'r hacking game nesa yma gan? Security. Na. Okay, now go to the double doors behind the main desk like the professional exterminators you are. You're going to Mae gormod o risg, sorry. O, weles ti sut oedd Mickey's Ultimate Challenge wedi gorffen gyda'r puzzle ola na. Dwi ddim yn fan o'r style yna o game. Guys, up this way. They're thick as fleas on a farm dog up here. O, na. Ddim nawr. Os ni'n methu gwneud y hyn o, ni'n problem sy'n cael ei thos diwetha. Diwetha? Thos nesa. Dwi'n meddwl, fatha, os da ni'n cael gwarad o'r bits stealthy, dwi'n meddwl yn iawn, de. Ie. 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 Ti o beth, Emrys, falle... Ydy Emrys yn gallu trio gyda'r thing? Neu fe dim ond ti sydd gyda'r Mawrth oil? Neu ni gyd gyda'r Mawrth oil? Pawb Dwi'n gallu meddwl gwneud e. mothol i fod, de. Alright. Achos mae'n atgoffa fi tipyn bach o Metal Gear Solid kind of style-y. Mae yn debyg iawn yn dywe. So just yn meddwl... Oh, wow. Da iawn. Mae hwnna'n ffantastig. Beth sy'n ffynnu, yn cinematic mode, mae'r holl poses ti'n neud o yn really doniol. Yr actions. Oh yeah. Dyna ti eisiau pan ti'n canolbwyntio fe, trio neud y things yna. Rhywun right tu ôl i ti yn neud thrusting movement. Symudiad fel yna. Great. Fflio to hyn, o. Mae'n mynd i ymuno mewn y hwyl. O, Oh my god, what happened then? Dwi wedi mynd lawr fy hun! This is as far as those disguises will get you. Oh. Get to the main Oh, na ti ddim. Oh, fi'n stuck neu beth. Dyna ni. O'n i'n poeni fyna hefyd. Oh. Oh, mae'n cool. Oh, dyma. Ma. Right, ni'n cuddio a gadael... Okay, Dwi'n meddwl ti o'n... Mae'n sgyd i'r un canon na wan. Un canon na ti eisiau poeni amdano wan, de. Yeah. So, How come fi ddim gyda... Be ti gyda? Ti'n gallu... Chdi newid y fists. So dal L1. Oh, ie, ie, hama. Fi i weld yna. Ond cael tear gas hefyd. keep going. Oh. Surely mae hwnna'n mynd i tynnu sylw. Mynd i'r ffordd haws yn ydw. Fel hyn, de. Quit dawdling and get through these doors. This is Oh, God. Nice. Hey, diolch am dilyn Death Ray Zap. Croeso i'r Dwi'n meddwl criw. yn dod allan. Dwi'n mynd dod allan. Sugar. we're almost there. Come on, let's go. Fi'n mynd nôl. We're almost there. Come on. Oh god, pam di dau nhw fan hyn? Ie, dwi'n stuck o'n man.
Seriously? Rwy'n dechrau seithi like mewn instant. Oh! Sorry! Emrys! Ti seithi Emrys neu beth? Oh na! O'n i'n trio rysio'r ail boi fe am Oh wrthol. na! A rwy'n trio seithi fe hefyd, a rwy'n... Oh, flippin' heck. Oh no! Na! Rwy'n mor flin. Iawn, nocio'r ddau boi gyntaf allan de, a dwi'n meddwl o'n i dod nôl i'r bit elevator i weld be mae'r ddau boi arall ni wedyn. Ie. Ie, mae rhaid gweld y patrymau efe. Ie. Y patrymau o beth mae pawb yn neud. Ond mae fe'n brysio ti, dweud, come on, this is supposed to be the easy bit. A mae jyst yn neud i chi brysio. Ie. Hwn, diolch fucking... Nobody said... Right, so roedd y dau guards yn dod ar un bloody amser tro hwnna. Ie. Ww, ydy ni gallu seithi dwy guard ar un pryd? Dwi'n meddwl, cos am... Y problem sgynnych chi hefyd, de, tyd y pen arall, de, mae'n boi'n sbio trwy ffenast, de. O ie, mae o'n, ie. Falle fe dyle bod yr ail person i... O, ti'n cael hammer allan, Emrys. Oh! What the hell? Rwy ti'n cael hammer allan. Oh, for God's sake. Oh, rookie nawr, come on, ni'n gwell na hwnna. Ready o gwmpas gyda'r hammer. It's for the roaches, come on. Yeah. Pest control, ie. Dwi eisiau mwrthol i tools fi, ie. Ie. Sut ydyn nhw? Sut maen nhw'n gwybod di pest control ddim angen mwrthol? Dim cockroaches yn y man ar lle, dyna pam. So mae'n unrhyw fath o fel arf. Ie. Ond arf mwyaf peryg fi ydy dwylo fi. A dwi'n mynd i'n byd am hynna. O, mae gyda chi menig i fyd, sgwyd fi menig. Come on, quick out the chute. Boss lady's office is crawling with bugs. Take the stairwell on your right up to the first floor and follow the hall around. Someone will show you through to the infestation. Good work so far. Office is posh. Try your best to act normal in front of security. Okay, now go through the double doors behind the main desk like the professional exterminators you are. You're going to the manager's office. Hey, official Red Bull gunky wedi dweud set up y camera trifflig, neis iawn. Diolch yn fawr. Ewn ni'n meddwl roedd yn tip bach neisach cael gwynebau ni gyd arno fe, na just fi. Hwn yw'r heist cyntaf. I ni trio cyflawni. Mae'r setups wedi bod yn diddiwedd. God. Right. Right, so ydi... Right, so mae yna dau pobl sy'n cerfyd rownd. Oes. Ac... Nhw'n mynd tu allan a wedyn nhw'n dod nôl mewn ar yr un pryd. So, os ni'n aros i nhw dod nôl mewn... Ac... Dwi'n meddwl, to the thing gyntaf da ni'n neud, nocio dau boi gyntaf. Yeah. Dwi'n meddwl, sticio fe hynna, a rhedag nôl i lle da ni'n cychwyn. Yeah, a weld be mae'n eraill na wedyn. Ie, dilyn y patrwm, wel, dysgu'r patrwm a wedyn ffeindio ffordd o amseru fe. Anwybydda blimin Leicester neu beth bynnag sy'n siarad i ni, achos... Di o'm yna, So nhw yma. Na, na. Success. Red Bull wedi dweud, ti'n gallu teimlo'r tenseness yn yr awyr. Mae yn. Oedd yr go gynta'n tens. Fi di hwnna'n little bit werydd. Yeah. Well, this is as far as those disguises will get you. Make sure you're not seen and get to the man trap. Make sure you're not seen and get to the man trap.
O. Ti'n sefyll reit yn y ffordd fan'na. O. Ie, so ti eisiau dod yn ôl, dod yn ôl? O, Oedd ei beth cynnig to wal na. Oh my god. Sut wyt ti'n Ni'n mynd cuddio. tu ôl cover eto? R1. Aha, diolch yn fawr. So, ti eisiau mynd at yr entrance i fewn i'r reception. A pan mynd o'n cerdded nôl amdano ni fama, ti eisiau mynd ar ôl o i knock iddo fe. Go, go, go. Go, go, go. Go, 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 go. Ia, a dod yn ôl i fama fan. Mae boi arall. Mae yna boi Edrych. arall yn y ffenestr. Go, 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 nawr, nawr, O, nawr. Nawr, nawr. Redeg i nôl i ni. Nice. Right, ni gallu edrych ar beth sy'n digwydd Ie. ar y map nawr. Pa mae fflag gwyrdd ar un ti? Neu i fflag gwir, dwi. Ar y map, ie. Yeah. O, falle pause, dyna pam. Iawn. Okay, so mae fe'n mynd nôl ymlaen. Maen nhw'n pasio i gilydd Ie. fyna ar yr ochr dde. Mae boi yma dod rownd, yndi? Mae boi yma dod rownd. Ie, wyt ti eisiau fi trio cael fe? Ie. So, cyddia fyna. O, mynd rownd, mynd rownd, mynd rownd. Nawr, mynd rownd. What? Oh, sugar, Ceidio- mae'n mynd i cael ti. Go, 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 Get go. in! Oh, rwy'n gwasgu bloody button anghywir! Rwy'n gwasgu X yn sy'n bloody bit! Oh my god! Shit! A just gadael nhw dod fan hyn a na i seithi nhw. O, dwi'n just headshot yn yma. Oh, instead of putting fe efo'r bloody hammer, rwy fi just neidio mewn i fe! O'n i gweld chdi jump yn yma. O, No! Fisher Red Bull Junkie wedi rhoi, ha ha ha, maen nhw methu clywed, ha ha, good content. Oh na, I'm sure I'm good. Pumed tro lucky? Falle? Yeah. Iawn, be nes i sylwi fyna, de? Mae'r boi gynta yn mynd fyny ag yn ôl. A mae'r ail boi yn ei loop roll. Yeah. So, Beth oedd yn confuse fi, oedd fe'n mynd, what are these amateurs doing? Get 'em! So roedd fi'n meddwl roedd fe'n gweld ni, ond roedd fe here. Yeah. So, sa'n siŵr pam oedd fe'n gweiddi hwnna. Mae probably wedi gweld y cyrff ar y llawr a meddwl, what are these amateurs doing laying down i rhywbeth. Take the stairwell on your right. Oh, Falle. yeah, falle, yeah. Chos o'n nhw'n gorwedd wedi marw ar y llawr, a dyna pam maen nhw'n amateurs yn marw. so beth dwi'n meddwl wan, de, ydy... Nocio dau boi gynta fatha da ni'n neud, de. Cuddiad ar y wal ar y top. Like the professional exterminators you are. You're going to the manager's office. No one will want to mess with the fumigators, so you should have free reign of most of the staff lobby, office, and hotel. The vaults? Hey guys. Bug guys. Bug guys. Hey now, we're a bug star. Get your game on, go play. All that glitters is gold. Only bug stars break the mold. Ignore the bugs and get to the cargo elevator. So did ti'n rwy methu redeg mewn y portion? Na, ti ond ddim. un bit sy'n gallu rhedeg. Oh, Yeah. Oh man. Oh god. right, bydd ni'n cael e tro hyn. Definitely. Okay, un yma. Yeah, at least os, hopefully, os ni'n cael y keypads, bydd ni'n cael checkpoint newydd. Yeah. Hopefully. Yeah, dyma'r un nawr. Os ni marw tro yma, bydd ni nôl eto wythnos nesa i gorffen y heist. Bych chi gyd nôl i gwybod sut mae fe'n gorffen. Mae rhaid. Oh, god. Bug stars. Bookstores. Style. Fi si ar cariad fan hyn ta. The Woogie. Hoffwn ni gweld beth yw'r Woogie. O, edrych ar hwnna. Mae'n funny. O, pa i gwasgu hwnna.
Oh yeah. Dibba-doo. Dibba-doo-doo. Methu darllen hwnna. Well, this is as far as those disguises will get you. Make sure you're not seen and get to the man trap. Okay. Stop. Hammer time. Dun-dun-dun-dun. Da-dum. Da-dum. Can't touch this. Do-do-do-do-do-do. Sut mae wedi gweud. So lle mae boi yna'n mynd rwan? Mae'n boi pen draw yna oes? Lle mae o'n mynd? O, mae Bo-Katan wedi dweud, y big con bug stars, fi'n casu approach yma. Ie, mae'n teimlo fel mae'n yr approach galetach. Official Rebel Druggy dweud methu fy nghyffordd. Ie. Sa'n gallu ffitio fe mewn gyda'r cysylltiau stori. Ie, rwy'n ni'n meddwl bydd fe'n really cool fel Ocean's 11 kind of style, ond... Oh my god, mae boi yna... O, cifio ti fewn. O na, hwnna'n yr un arall. Bydd fi'n trio mynd ar ôl tu ôl fe. O, watch my security camera yma. Wow, mae wedi troi round! Whoa. Oh my Stop god, beth roll, bydd fe'n gwneud fan'na? Yn llawer risky. Ah, mae'n ffain, bydd fi'n just like slap fe mewn y pen. Ti'n gallu just rambo o'n nhw i gyd a ni'n gallu dilyn ti. Pryd mae'n dod troi y drws, bydd fi'n just mynd... Ie, so ti'n ddau dod? O, dau nhw dod Ewch i'r rhy ochr! Ti'n dod Ewch i'r ochr! Ewch i'r ochr! methu! Beth ti'n meddwl ti'n methu? Oh, sorry. Oh, fi'n gweld beth ti'n neud nawr. Oh, Christ, hynna'n... O iawn, oce, lle ti'n iawn dan. Ddyla fi... So dwi am mynd ar ôl o boi yma fan. Oh, you... Oh, no! Alright, fi'n seithi pethau nawr, because... Mae hynny wastad Sut yn dwi digwydd i fe'n fi. gweld ti? God, lle dwi? Oh, bulletproof, dang it. Dwi dal i fynd. Oh, Jesus! Oh, na! Rwy'n nhw gallu seithi trwy'r gwydyr. Dang Oh it. my god. Group sex. Urgh. Group sex yn well. Sesh. Sex yn well, yeah. Rwy'n amazing. Yeah. Oh. Mae'n hwyl, a mae'n neud i ni gyd gorfod canolbwyntio mwy. Ond ie, fi'n credu dyma diwrnod ni di blin o nawr. A bydd ni'n dechrau mynd yn flin a casau'r gêm a mae'r gêm yn hwyl, so... Yeah. Yeah. Ond, dewch nôl wythnos nesa am fwy o hwyl, lle byddwn ni actually yn gorffen y heist. Falle, oes modd i ni wneud y fformat gwahanol i trio ffordd Na, ni wedi dewis... style gwahanol? Ni wedi dewis yr... Okay. I just Google sut i ddweud o. Right ar y dechrau. So, ni'n stuck efo'r approach hyn nawr. Ie, na i Google y bynt o nesa. Yeah. Okay. A bydd ni'n breezer drwy hyn, wythnos nesaf. Yeah. Yeah, bydd ni'n fresh. Yeah, actually, ni bron 20 munud dros amser at gorffen. Yeah. A mae fy ngwraig y barod wedi roi'r golau off ymlaen eto, so... Who knows? Oh, okay. Yeah. Uh-oh. There we go. There we go. Yeah, so, dyna ni. Good. Yeah, so, Good. Pa Ar wythnos... ddyn iawn, nesaf, ni'n fflio dod. Yeah, fi'n mynd i ymarfer tipyn bach yn rhwng nawr a wedyn a bod yn fwy defnyddiol i'r tîm. Dwi'n addo. Pa di... Ti angen ysa heiddi 20% chdi de. Ei, oi nawr, fi'n mwy na... Yeah. Pa di wythnos nesaf bydd ni'n streamo hynna? Beth am dydd merch ar un amser? Yeah, dydd mercher. Yn ffain efo fi, Mae'n nice yng nghanol. Mae'n torri fyny wythnos diflas yn dweud. Gyda bach o GTA 5. Yeah, mae yn. Yeah.
Okay. Ie, champion. Yeah. Cool, O, okay. mae Bo-Katan wedi dweud, ti'n gallu just mynd ar job app ac endo fe. Okay, wel, rhaid ni gweld os ni'n desperate. A falle, ond, ie. Dwi'n meddwl... Falle, Dwi'n meddwl... os ni'n neud hanner awr o trio wythnos nesa gyda'r un fel llwyddiant, falle, wedyn. Dwi'n meddwl... Mae diolch Bo-Katan am dweud hwnna. Dwi am gwatcha fideo o trefn i nocyn allan. Hynna, da, ie. Ie. Okay. Brilliant. Yeah, Oh, good. cool. So bydd ni'n nôl te... bydd ni'n nôl hanner wedi 7 wythnos nesaf, a hanner wedi 7 dydd Mercher nesaf i gorffen hyn bant o'r diwedd. Ac wedyn, bydd ni'n probably gallu meddwl am gwneud heist arall neu rhywbeth. Ie. Ie, falle. Mae'n gwybod os mae nerfau fi lan i fi, ond ie. Na, mae'n good. Fi wedi joio fe, actually, hyd yma. Ie, mae wedi bod yn hwyl. Cool, so ie, diolch am gwylio, pawb. Ac mynd i gweld ti wythnos nesaf am y stream nesaf. Cool. Ta. Ta-ra.